Alright, check. And we are live. Hello internet. I'm actually trying something different today. I'm actually ADHD. And shut up, you. I'm actually trying to play with the meds on to see if I'm actually going to remember any of this properly / better. Because usually I actually enjoy the story mode, but then I don't exactly retain most of it. And that kind of sucks, because it's like when I see like content analysis and shit, I remember bribes when they talk about them, but yeah. So I'd actually like to not necessarily do analysis so much as kind of retain the knowledge. Though, I'm kind of not choosing the best quest to try this with, but at the same time, it could actually be interesting to see the results. Anyway, Fate in Dreamland. 昭和セレモニー騒動の余波が収まった後、スターピースカンパニーは念願の夢の星への進出を果たし、請求列車の七死人たちはピノコニーの株主となりました。 The fact that they are actually using Sampo to do the story recap, fucking rude. この銀河有数のリゾート地で新たな番組が始まろうとしています。イプシロンのスーパースター、オーク家のカリスマ性とユーモアを兼ね備えた、さらに名を馳せた映画監督ミスターレックス、そしてスコートさん、どなたでしたっけ？動物のモノマネが得意なカンパニーの社員さん。とにかく市場開拓部も参戦。美しい夢と聖杯戦争は全宇宙のエンターテインメントチャンネルで絶賛放送中です。ぜひご覧あれ。 So let me get this straight. Elation, so AHA, is basically just fucking with dimensions. Yeah. Wait. It's just there? Like, what? It's like, what? What? Yeah, honestly, that does sound like the fucking elation. お久しぶりね。スクリューガムさんからあなたが来ると聞いてここで待っていたの。Actually, until those heroes are in. So this is the device for testing the divergent universe, huh? Hmm. Oh, you've got the wrong idea. I may have taken some history electives back at Paperfold University, but I'm hardly the right person for scientific research. I'm here today on someone's behalf to bring you a gift. Do you still remember the Holy Grail War we had back in Penacony? Holy Grail War? It's indeed bizarre. This so-called Holy Grail curio. Even though I still recall what we went through together, some of the details always get a bit hazy when I think back on it. Old Odie gave me this Holy Grail as a token of gratitude for everyone who participated in the war. I wanted to display it on the Radeon Feldspar. He agreed, wholeheartedly saying, Ho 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 ho! What better decoration for the Radiant Feldspar than a cup set to grant any wish?
Talk about grandeur. Mr. Scrollum was entrusted to neutralize the power of the Holy Grail. Now it's just an ordinary dream bubble, stripped of its wish-granting properties. I've always wondered, if the Grail really could grant you a wish, what would yours be? A wish, huh? Feels like someone asked me a similar question during the Holy Grail War. Oh. As Penacony's last festive superstar, she was once the center of everyone's attention. And now, with the unprecedented first Penaconian Holy Grail War about to kick off, she is back in the spotlight. Oh. Okay. That's how they're playing that. Come on, girl. Show the audience that, what's it called? Tattoo on your hand? It's the command spells. Right. Yep. Command spells. Proof of your selection to join the Holy Grail War. They say its power lets you command legendary figures from Penacony's history to fight for you. And now let's give up the floor to the star reporter of the Crystal Daily. Okay. It's an ace up their sleeve, not mace. Okay, what the hell? Are NPCs unvoiced? Yep. 誰を召喚するつもりなんだ？私みたいにピノコニーの歴史について何も知らないなんてことはな。やれやれ、お姉さん、僕たちベロブルグ人は銀河を旅することなんてめったにありません。そんな中で旧友に再会できてこちらは心から喜んでいるというのに、確かにタイミングが悪かったかもしれませんが、まさか話をそらし続けるつもりじゃありませんよね。Yeah, but you're an emanator of elation. Yes, he's a 4-star, and that's kind of the point. He's a fucking joke. Of course, he would be an emanator of elation. Because that's the whole point. ドスクロのフック様と約束したんです。せっかくの宴の星での旅ですから、その中で出会う素敵な出来事を録画して故郷の皆さんに見せてあげると。そうしたらちょうどあなたがピノコニー聖杯戦争のインタビューを受けているところに出くわした。なるほど。独占インタビュー権と配信権を手に入れたはずなのに、なぜ他局の人がいるのかと思ったら、そういうことだったんですね。では今すぐご退場願いますでしょうか。おやおや、いくらお金に目がないルーさん家でもこんなに小さな子供に取材費を請求するなんてお姉さん、ここはアシスタント、この二人をつまみ出して。ルーさん家が主催する第1回ピノコニー聖杯戦争が始まりました。我々は参戦するマスターたちの足跡をたどりながら皆様に最新の戦況をお届けします。 Let's switch back. Before we continue our interview with the Nameless about the Penaconian Holy Grail War, let's cut to a quick commercial break. Girl, you literally just came in. Ladies and gentlemen, I'm sure you've all heard the legend of the Holy Grail, haven't you? Technically not exactly from your dimension, but nevertheless. Such tales abound. Seekers embarking on grueling journeys in pursuit of a miracle capable of turning their deepest desires into reality. Isn't that literally a sea of Memoria? You are literally bathing in it. Fuck's sake. Witnessing its existence firsthand. But today, I bring you all that very opportunity.
potent wish-granting chalice, the Holy Grail, to Penacony. Of course, the right to make a wish is a privilege beyond measure. And like most competitions in life, if you want to claim your reward, you'll have to fight for it. The Holy Grail will summon heroic spirits, legendary figures from Penacony's rich history, and bring them back to life. And you, daring dream chasers, will become masters, commanding these servants in battle until only one survivor remains. Worried it sounds a bit violent? Afraid it might turn into another Tychean robo-ball competition with limbs flying and blood spattering everywhere? Yes. Fear not. Mark my words. In the sweet dream of Penacony, there is no such thing as death. Any violence you witness is nothing more than harmless spectacle. The only thing real is the prize of having your wish come true. I mean, literally, in a dream world, that's kind of the whole thing selling. After all, this is the planet of chasing dreams. Here in Penacony, anyone with a dream in their heart has a chance to make it a reality. Now, brought to you by the Alfalfa family and proudly sponsored by Soulclad, the high-stakes battlefield where dreams are on the line, the first ever Penaconian Holy Grail War. Let the games begin. Terrific! I loved how you used the word survivor instead of victor to rally the contestants. Nothing stirs up a person's drive quite like the goal of simply staying alive. What an inspiring speech, Mr. OT. Even Louis Fleming himself couldn't have done it better. Wow, you are a professional at sucking up. Easy on the sweet talk, kid. I'm not here for your flattery. I brought you in because I expect you to give it your all and become the survivor. Don't get me wrong, Mr. OT. I'm honored you picked me, but I'm just a nobody, a bottom-tier cog in the IPC. And if the rumors are true, you're not exactly a fan of the IPC, so why me? I sent invitations to Penacony's top shareholders and family heads, welcoming them to join this Holy Grail War. Some accepted. Others turned their noses up, dismissing my carefully orchestrated spectacle as just a marketing stunt. Well, to be fair, Seems like living in luxury has dulled the ambitions of the so-called elite. But underdogs like you, you're a whole different story. Now, remind me again, what wish would you make to the Grail? okay, the lip flaps are actually syncing. Scott? I'm just a lowly grunt trying to climb to a P45 corporate rank. What a delightfully mundane wish. But compared to lofty nonsense like world peace, your dream is refreshingly grounded. So, the Holy Grail... Of course it can. Kit, the command spell branded onto your hand is proof of your qualification. You've also summoned a servant and witnessed their power for yourself. Well, we are in a dream world where ice cream talks, wine bottles sing, and instruments play themselves. A grail that grants wishes and legendary figures resurrecting from history? Not so far-fetched here, I guess. But here's the bigger question. If the grail is real, why are you sharing it? Why turn this into a show? Let's face it, if I were in your shoes, I'd keep it to myself, make my wish quietly, and get filthy rich. A sharp question, Scott. Let me put it this way.
Picture an old man who survived 10 Amber Eras, navigated countless conspiracies and power struggles, accumulated an endless fortune, and climbed to the absolute pinnacle of Penacony. Now tell me, what's left for such a person to wish for? More money and power? No one ever thinks they've got too much of either, right? I don't know. You tell me, Mr. OT. You're already getting close, kid. But a single wish, that's far too small to satisfy me. I want to transform the Holy Grail War into an unprecedented form of entertainment in Penacony. Imagine meeting historical legends, summoning them as servants to fight for you, and finally making your wildest dreams come true. This will be Penacony's next grand spectacle, standing alongside the Charmony Festival as a beacon for the universe's attention. Dreamers and wealth beyond measure will pour in, far more than ever before. And for the first ever Holy Grail War, what story could be more compelling than the wish of a nobody coming true? Understand now? Ah, I get it now. Don't worry, Mr. OT. I won't let you down. As a lone wolf, I've learned how to survive, no matter how desperate things are. But I'm not gonna lie, Mr. OT. Just now, during that broadcast, I saw someone who's dragged me down to rock bottom more times than I can count. Funny how fate works. She's here on this battlefield, too. Let me guess. You mean that Nameless from the Astral Express? A real showboat and a tough competitor, I'd say. Oh, yeah, in terms of pure strength, the old me couldn't compete with that monster and her crew. But the person I am today, I'm not the same man I was back then. You're not getting As a playable. master, survival hinges on using your summoned heroic spirits, your servants, wisely, and utilizing their noble phantasms. Isn't that correct, Mr. Raka? While the Holy Grail War is ongoing, please address me as Greedy, producer. Actually, during this war, he should call you by the code name Assassin. You're right. In the current Penacony, the name Greedy carries no weight. Best not to bring it up. You got a chance at a second life. It's best to let go of fragile pride, old friend. Names tie you to your past. They also expose your weaknesses. A wise competitor hides their true self from the opposition. Listen up. I had to offer him film credits and the chance to experience a heroic spirit's memories just to convince that director to act as your vessel. Yes, Honcho, one is silent. Pitch Dark Hook the Great. You've always dreamed of creating a masterpiece that would shake the world and cement your name in history, haven't you? On that point, you and Mr. Rekka share the same goal. Don't waste the opportunity I've created for you. Oh, he's gonna waste it. Record the stories of the participants in this Holy Grail War, and help this ambitious young man by your side fulfill his wish. Following my master's command, my noble phantasm has already been trained on those you invited. I can show their movements to you both in real time. Well done, Assassin. With an ability like this, we're sure to stay ahead of the competition. He's gonna Participants lose. who have accepted the invitation and plan to join the Holy Grail War are already under my noble phantasm's watch. So, producer, which one do you want to check out first? Producer, time's ticking. Let's hurry and... But what's even more Penaconian is this omnipotent wish-granting chalice. Oh, listen to that. Doesn't it sound like a cheap business scam? Only someone from a backwater place like Eurilo 6 could be fooled by a trick like that. Oh, Jade is unvoiced.
オーディは飴を出した。ならその飴の裏に隠された無知は一体何なのかしら。ジェヘイド、君そのふざけた言葉を真に受けてるのかい？ Oh, yes. あら、別にいいでしょ。あのピノコニーの豪商がこれまでの和気あいあいとしたイメージを捨てて当主や株主に招待状を出したのよ。しかも夢の中での戦いに参加すれば願いを叶えてもらえるなんて面白そうじゃない？ Yeah, the lip flaps are actually matching. 権力者の時間にはその1分1秒に意味と価値がある。彼の茶番に付き合ってられる人なんていないと思うけど、それにもし後になって聖杯は嘘だったなんてことになったら、それこそ収拾がつかなくなってしまうかもしれない。オーディだってそのくらい分かっているわ。考えてもみなさい。ルーさん家の信用をかけてまで開きたい催し物。なるほどね。だからこそ君はその万能の願望機とやらが実在すると思ったわけだ。何らかの方法で運命の力を集め奇跡を成し遂げる儀式は決して珍しいものではないわ。私が結ぶ貸借契約も人々の願いを叶える儀式の一つだもの。私たちが授かった奇跡だって、ね。Yep. じゃあこの正体に答えるつもりなのかい？そうね。確かに聖杯戦争には興味があるわ。聖杯そのものではなく奇跡を追い求めて参加する人たちにだけれど。自分の願いを得体の知れない聖杯に託すなんて、まるで全身に油を塗った状態で火の輪をくぐろうとするライオンみたいだ。I mean, yeah. 結果は目に見えてるけど、素晴らしいショーにはなるだろうね。ええ。でもこれは潜在顧客を引き寄せる絶好のチャンスでもある。聖杯が願いを叶えてくれるのは Give me a sec. I'll grab a controller. ポーンショップ翡翠。いいえ、カンパニーの戦略投資部はすべての人の願いを叶え、今後のためにも友人は大いに越したことはないわ。アベンチュリン、あなたならこの聖杯戦争に参加してくれるわよね。やっぱりそうなるんだね。どうやらピノコニーとは縁があるみたいだ。でも参加資格を体に焼き付けられるのは正直不快だな。友人といえばある友人候補がピノコニーに戻ってきたみたい。Oh, okay. もちろん正式な取引をすることはできないけれど、彼は以前あなたと情報交換したことがあるから多少の信頼はあるでしょ。できればこの聖杯戦争を機に彼と親睦を深めたいの。仰せのままに。仰せのままに。Yep, okay. まさか戦略投資部の人も参加するんですかOh, 98% battery. Good. もしかして怖いのですか、スコート君。君は市場開拓部の所属ですから彼らの管轄外だと思いますが。その通りです。スコート君、カンパニーは広大な銀河に浮かぶ一つの選択肢に過ぎません。タムさん、お久しぶりね。ベイビーが笑わせてくれるじゃねえか。じゃあgirl, I know my identity's a little touchy, but
here in Dreamflux Reef, just call me by my name. Alright. It sure has been a while since we last saw each other. Not since that monkey raised hell here. How'd your agent even let a big-time star like you put on a street performance like this? A true singer doesn't only perform for the ones who can afford front row seats. Okay, lip flaps are synced to language as well. You, Nice. Mr. Boothill. Your appearance here means something big's about to go down again in Dreamflux Reef. Doesn't it? Hey now, don't go making me sound like some kind of walking disaster siren. Yeah, that's what you are, kind of. Holy Grail War, right? The ads are everywhere. Nobody in Penacony could have missed it. Yeah, Honcho, honestly, the English VAs can do whatever they want. I hope for the resolution. I hope Feymata comes back for Jade. Because honestly, she just has that voice. But yeah, it is what it is. Wait, are you telling me you're joining the Holy Grail War? Oh, why do you sound so shocked? Am I not supposed to? That's not what I meant. Or maybe that is what I meant. As far as I know, only the family heads, IPC execs, and the Astral Express crew received invitations to this Holy Grail War. Basically, the decision makers of Penacony. And ain't I Pom Pom, a member of the Astral Express? That's not what I'm saying. Relax. I'm just messing with you. For some reason, that old man went and sent an invitation to Dreamflux Reef, too. Micah figured things might go down the same way as they always do. The folks up top have their fun, and the people below take the hits. So, he sent me the invite. Said I might be interested. I see. So Mr. Micah's asking for your help in his own way. Makes sense. I mean, after all, I'm a two-time hero of Penacony. Sunday, monkeys. Daggum my stupid mouth. Why'd I bring that up? Sorry. Listen, I don't care about any muddle-fudging Holy Grail, but a Holy Grail War. Now that sounds dangerous. Yeah, I get that feeling too. It's not that they're silent, it's that for some reason, Type Moon didn't get a casting for Saber and Archer and probably Lancer. So, yeah. Summoning dead guys from their graves to duke it out. Winner takes all. That sounds like something those IPC shirtbags would come up with. No heckin' way I vibe with that kind of setup. But since I took Micah's request, I gotta see this through. Make sure things don't spiral out of control. Alright, time to get prepped. Up next, per the invite's instructions, summoning a heroic spirit. See ya. That guy? That's the one in Criminal Boot Hill. Mr. OT, sir, can't you revoke his qualification? Letting a criminal join the Holy Grail War is way too dangerous. What if he wishes for every single IPC employee to drop dead? That'd be the end of us. Kid, you're basically admitting you think that cowboy is going to win the whole thing. Where's your confidence? You gotta keep your head in the game. Once you accept the invitation and are branded with the command spells, your qualification as a master can't be revoked. Then we should send out the Bloodhounds and take that... But Mr. Boothill wasn't wrong, was he? He saved Penacony twice before. If we jumped the gun and hunt him down now, that wouldn't be very tactful. Why are you so scared of this guy, Scott? Because he's IPC. Let's just say there's some personal history. He's got a particularly brutal way of handling my department's people. Oh, then isn't this your perfect shot at vengeance? Win this war, and you can bring that cocky cowboy crashing down yourself.
Yeah, Odie's probably knows Hot Scott is just done for. Forget a small fry like Boot Hill. If the traps are set. Good, good. That ruthless streak of yours reminds me of my younger days. Pom-Pom? Who the heck keeps tossing garbage around? The next passenger Pom-Pom catches littering is going to have to write down the train's sanitation rules 100 times. Huh? The first Penaconian Holy Grail War? Inviting the Astral Express to join? Sounds like the kind of spectacle that might interest you. Seems like she's not around. Maybe I should pass this to March and Don Hung instead. Wait, why is there graffiti on Pom-Pom's hand? It won't come off. Who's behind this prank? That's adorable. The world's turned upside down. Even the animals on the Astral Express can enter this tournament. Mr. Odie, should I take care of this first? No need. Letting a contestant like them compete just makes things even more interesting. Yeah, the issue is Pom-Pom can't actually leave the fucking train. Like, it would be taking the soul of Akavili out of Akavili's body. Because, let's be real, we all know Pom-Pom is Akavili. The stage is set, and the characters are all in position. But, Master, for you and me, this Holy Grail War comes with a few complications. Yeah, the competition this time is no joke. No, what I mean is, if you look at the backstories of the participants, they generally fall into 3 categories. Those who are in direct competition with your department, those who have a personal grudge against your department, and those who see you as their sworn enemy. In other words, from a narrative standpoint, every single participant we've identified so far is likely to target you first. It's us. You call that a complication? Like I didn't already know everyone here has a bone to pick with me? I appreciate profanity. A Nice. little personal wisdom. Not everyone is your enemy, kid. Learn to separate conflict of interest from personal vendetta. And the key difference? The first one can be negotiated. The second? Not so much. So, if I were you, you'd deal with the personal vendettas first. Much appreciated, Mr. OT. I'll keep that in mind. What a poetic twist. Old rivals, now destined to settle the score on the Holy Grail War's stage. Lucky for me, I drew the best possible card. Assassin. With your noble phantasm, we should have the upper hand. That said, knowing your opponent's next move isn't enough. It's like having a script but never actually shooting the film. Let me remind you, Master, your least favorite Nameless is preparing the ritual to summon a servant right now. Nameless? I gotta take care of you first. Can't have any loose ends hanging around. Next up is the moment we've all been waiting for. The Nameless will step into the summoning circle, chant the spell, and summon one of the greatest souls in Penaconian history. Who will it be? The legendary Dreamweaver Glocks? Or perhaps the first Bloodhound? Let's find out! The stage is set. Now step into the summoning circle and begin the ritual. Alright. Dimensional fuck up. Here we go. Alright, let's begin. Heed my words. My will creates your body, and your sword creates my destiny. If you heed the Express's whistle and obey the crispy, crumbly pom-pom pie, then answer! I have not come to bring all the good in the world, but I am fated to perish, defeating all evil in the world. 7 souls flowing from the Ember Lord's stony hearts. Come forth from the circle of binding.
guardian of the scales. Okay. So, where's the servant? Where's my servant? Oh, I wish I could capture this pathetic little moment of yours and pass it down as a family heirloom for generations. I was actually worried you'd luck out and summon some terrifying servant. But turns out you're just plain cursed. Compared to you, even I seem less of a lone wolf now that I have a servant. Maybe I should let you borrow the title for a couple of days. Yeah, even without a servant, you're no match for me. You think you could take a cheap shot and beat me just because my summoning failed? Listen up, girlie. Let me teach you why rules matter. This is the Holy Grail War. Having a servant versus fighting alone? That's the difference between wearing power armor and charging in shirtless. Let's not waste time. Your summoning ritual just flopped. This is the perfect moment to serve you every ounce of humiliation you once dealt me, with interest. But hey, I'm a fair guy. Since you failed to summon a servant, I won't use mine to beat you either. Boys, go get 'em. Yeah, about that. Never said the enemy was this strong. Way out of our league! Don't forget to file my overtime pay! You idiots! Hold the line! Both body All right. and mind must be pure. There's Should no be other easy enough. choice but to move forward. New world. Yeah, Kevin's OP. You're the stubborn one. Bonk. Bonk. Never seen Bonk. I weep for the departed. Ah. Dusk's reign, it too shall fall. Somehow I never tire of Allegra Clark's role. Did you come here? Existence as fleeting as the dawn's dew, destined for oblivion. How about May's just we OP. dedicate that I'm time sorry. to cleanse the filth? Wouldn't you agree? Wait. Sounds a bit low. Oh, there we go. That's why. Let's get started. You've just got to expand your thinking. That's half the work. The truth. Everything in this world is fleeting. Curiosity. Endless riddles. Nothing but a void. Both body and mind must be pure. For the next tomorrow. Here I come. Ready or not. On the still waters of oblivion, I guide the wandering souls. I can't let them down. May the foul stench dissipate quickly. Impressive. Almost. Existence is of no consequence in the new world. I weep for the departed. One. It too shall fall. Innumerable corpulence consume me. Destruction Jesus. This one sun. Tear open the sky. Soul without substance. You're the empty shell.
Hail the new world's dawn! Feel the scorching hatred. Soul without substance. Meh. Shatter this cage! Is that all? Soul without substance. Alright. Hell on I Earth. grant you a dawn where all stars burn to ash. Curiosity, endless riddles. Nothing but a void. There we go. Useless mooks are even worse than I thought. Anyways, just fall back for now. Scott, that's all you've got? Guess it's my turn to hunt you down now. You really had the guts to chase me down? What a shame. Your Holy Grail war ends right here. Target is in position. Ready, assassin? Ready to roll, producer. A blood-splattered What are these things? Just some disposable extras. Nothing special. Watch your mouth. They're very valuable to me. Just got to expand your So thinking. they're actually quantum? On the still waters of oblivion, I guide the wandering souls. Immerse yourself in it as you desire. Time to cleanse the filth. Wouldn't you agree? Get a heal. The door to a whole new world. Half the work is already. Where are you going? I weep for the departed. It too shall fall. Expand your thinking. I should actually have kept. Okay. Free will, or was it fate? Not necessarily. Alright. How about we just both body and mind must be pure. The truth for everything in this world is bleeding. No other choice but forward. All at once? I don't have time for games. You just got to expand your thinking. Curiosity, endless riddles. Nothing but a void. There we go. Where are you going? Dishley. Allow me to purge the root of the problem. My existence is the new world. All right. Bonk. I don't have time for games. The door to a whole new world. Glimpse the unknown for a moment and let it captivate you. Made the felt hip. Oh, great. Exist. Never seen. Another. Until I yell, cut! These extras will keep performing forever. If I can't kill you, I'll exhaust you! Oh, The heck are you? The old sun's embers. Hail the new world's dawn! That spear! What just happened? It wiped...
Okay, now we're switching to Japanese. ことだ。全滅じゃないか。まさかお前が召喚したサーバントか。邪魔が入ったようだな。プロデューサー、正面から戦うのは私の得意分野ではない。こいつは明らかに手強い相手だ。ここはひとまずその高貴な足を使って逃げるとしよう。マスターまで霊体化させやがったか。アサシンってクラスはどうにもいけすかねえ技を持ってやがる。礼には及ばねえよ。お前ごと吹き飛ばすつもりだったんだからな。俺はランサー。当然これが神明ってわけじゃねえが、お前はすぐこの舞台から降りる身だ。わざわざ名乗る意味もない。あばよ、サーバントを召喚できなかったマスターさん。とあなたが私のマスターか。 Yep. Alright. 最悪な再会だな。同感だ、ランサー。私がいる限りマスターに指一本触れることは許さぬ。喜べ、ジョーちゃん。お前は特賞を引き当てた。もう安全です、マスター。怪我はありませんか？過去の聖杯戦争で幾度か刃を交えたことがあります。彼とは敵対することが多かったものの、悪人ではありません。You don't seem to be from this world. はい。それには私も気づいていました。限界の際、聖杯は今回の聖杯戦争に必要な知識を授けてくれました。しかし、そこには難解な概念が多く含まれており、ここは私の知る世界とは全く異なっているようです。Okay, so そういえば自己紹介がまだでしたね。申し遅れました。私はセイバーのクラスのサーバント、名をアルトリア・ペンドラゴンと言います。セイバーと呼んでくださっても構いませんし、周りに人がいなければ神名で呼んでいただいても結構です。Okay, so かつて one thing. キャメロットの騎士王として知られていましたが、その地については何もご存じないですよね。Okay, so this is already something I'm noticing, and that's going to be irking me for the whole of it. This has to be an AI transcription, because Altria is bullshit. I'm expecting that from automated closed captioning on YouTube. That should have been Artoria, A-R-T-O-R-I-A. Pendragon, yeah, obviously, but Altria, no. Arthur, Artoria. Fucking come on. どうやら異なる世界であっても何かしら共通点はあるようです。こちらのキャメロットは今どのような状況なのでしょうか。 We'd actually have to ask Guinevere. 残念だけどもう滅んでるよ。 Yep, でも生き残った人 Guinevere. たちもいる。友達のグネビアって子がそこの出身なんだ。確かランスロットっていうお兄さんもいたっけ。 And what does that sound? How does that sound in English, actually? Unfortunately, no. It was completely destroyed. But there are still survivors. I have a friend from there, Guinevere. She's got an older brother named Lancelot. Yep, that's... Yep. Yeah, right.
グネビアの兄上ランスロット、血がつながっているのですか？ Yeah, what the fuck? いえ、それはひとまず置いておきましょう。どうやら異なる世界の間には随分と大きな違いがあるようです。Oh shit. Interstellar travel and cosmic geography for a, wow, Middle Ages princess. Well, prince, king, whatever. 申し訳ありません。初対面でこのような見苦しい姿をお見せしてしまうとは。No, there is one constant across all dimensions. Artoria is always hungry. マスターには感知できないかもしれませんが、この世界にあるマナの量は微々たるものです。加えて私のような誰にも知られていない他の世界の英霊は知名度や神秘性による追加の力を得るのが困難となります。つまりマスター、この近くに比較的量の多い食事を提供してくれるお店はないでしょうか？ Woman, you don't have to be serious all of that. 問題ありません。味にはさしてこだわりはありませんし、空腹は最高のスパイスとも言いますから。Well, じゃあここの名物の天かん手羽バーガーを食べに行こう。そっちの世界にはない食べ物だろうし。 At the same time in golden hour, okay. 不運と強運の間を渡り歩くギャンブラーの僕でも今回のドローは刺す。 Let's shift. But even for me, this draw of the cards is a bit... Okay, this is something I'm noticing, and this is something I appreciate. Shifting in the middle of an actual line, they actually switched from... Okay, so... Okay, they're actually segmenting the audio tracks. Well, the audio tracks. The audio playback potentially between either sentence particles or actually just sentences, because they switched from Japanese back to English after Fortune, starting "but even for me." That's actually nice. Still, I have to say, I kind of like your servant. A partner who plays by the rules and knows his boundaries. I'd take that over you schemers any day. At least he's trustworthy. Oh, no doubt he's an incredible servant, but who exactly are you in Penaconian history? No one. He's actually from a little backwater planet called Earth, or Sol 3. 親愛なるマスター、この冗談のような世界と私に何かつながりがあるように見えるか？どうやら彼も別の世界から来たようだ。君のサーバントと同じようにね。こちらとしては安心したよ。この水星無視の派手な世界がかつて私がいた世界の未来ではないと知れて本当に良かった。God. Okay, what's your name again? Shit. I'm thinking, I'm realizing that with age or whatever, my memory of names is more and more bound to add to my actual emotions, as in, if I don't care enough, I just forget. Yeah, Shiro, you're dumb. ノリポップがよそ者二人が揃って他の世界のやつをしょ。Summoned 2 more outsiders. What kind of xenophobic Holy Grail war is this? Wow.3機だ。他の世界から来たサーバントは3機いる。奇遇だな、クフーリン。
返り討ちにあって帰ってきたか？顔を合わせるなり神明を口にするとは。てめえ礼儀ってもんを知らねえのか？別に問題なかろう。この世界では誰も君や私のことなど聞いたこともないはずだ。だがそれは俺たちがこの世界の英霊に対して不利な立場だってことを意味する。にしてもあんちゃんよ、ちょっと様子を探ってきただけでなんでそんなヘトヘトになってんだ？たくそれがよ、あと少しでマスターを2人まとめて片付けられるってとこでアサシンがチャチャを入れやがってな。逃げられちまったのさ。その上灰色頭が召喚したのが他の世界の英霊で。ベイビーが灰色頭だと？おいおい、あいつは味方だ。何してやがる？お前がムカつく奴らを始末してこいって命令したんだろ？ Yeah, fair 今度会ったら enough. 誤解を解かねえとな。あ、待てよ。あいつの英霊もあんたらと同じで他の世界のっつったか？そうだ、マスター。あれは俺たちのよく知るセイバーだ。A saber we're very familiar with. Yep. 彼女が？これは予想外の再会だな。君たちってよく自分の世界じゃない場所に召喚されるのかい？自分の？俺たちサーバントっつうのはほとんどの場合自分のじゃねえ境遇に身を置くもんだ。時代、国、戦争、全て他の誰かのもんだろう。しかしこうも異なる世界を見るのは初めてだな。だがまあ抑止力の守護者としてそれが何なのかは君たちが知る必要はないが、私はもとより誤った聖杯戦争に現れるべき存在だ。他の2機もきっと似たような理由でこの世界に来たのだろう。なるほど。つまり俺たちはお前の巻き添えを食らったってわけか。誤った聖杯戦争？君たちの世界じゃ聖杯戦争とはありふれた儀式で、それをオーディが間違ったやり方で行ってしまったという意味だろうか。俺たちの世界でもありふれたとは言えねえな。だが間違えたのは確かだろう。何より聖杯ってのはおもちゃじゃねえんだ。特にお前らみたいな魔術の何たるかを知らない奴らがむやみに触るとやけどする。 Okay, so let us analyze this. The MC obviously calls upon Saber because overpowered, Stellaron, all that shit. You have Aventurine that actually calls upon fucking Archer / Emiyashiro, who is kind of overpowered, and that's fucking luck. And then a Galaxy Ranger calling upon a Lancer. Yeah, no, that tracks. 今回俺たちの肉体は魔力で構成されてすらない。そこで俺の推測だが、おそらく聖杯は魔術と似た性質の何かを利用して疑似聖杯戦争を構築したんだろう。改ざんされた儀式、占有された聖杯、儀式に参加する主催者。ランサー、これ以上言う必要はあるまい。ああ、黒幕って大声で叫んでるようなもんだ。だが少なくとも今回のマスターは霊樹を乱用するやつじゃないようだな。Yeah. なら話は簡単じゃねえか。全員でこの聖杯戦争を主催しているラブリーな年寄りをとっ捕まえりゃいい。いや、もしそれが奴の策略でこちらの戦力をおびき寄せて一網打尽にするつもりだったとしたら。 Fair enough. たく面倒だがしょうがねえ。ここにいる連中で正式な魔術の鍛錬を受けたのは俺だけだ。相手がどう構えているのか探ってきてやるよ。その目的もな。その間隠れててもいいし、攻撃を仕掛けても構わねえ。少なくとも今のところお前らの身を脅かすほどの手だれはいないはずだ。
Alright. なんだよ。あいつからメッセージ？タイミング悪いな、ベイビーが。なんだこれ。なんだこれ。ジャンビの騎士に取りつかれでもしたか？まあええ。あいつがこんな調子なのは今に始まったことじゃねえしな。おや、もうお咎めの連絡が来たのかい？いや、クラークフィルムランドに来いってよ。手を組まないか話がしたいんだと。英霊というのはもっと特別な見た目をしているものかと思っていたのだけれど、私の姿は本来このようなものではないのですが、召喚に応じて参りました。Yeah, no, that's not a キャス caster. ターのサーバントです。 No. 神名を名乗りたくはあるのですが、口にしようとするとこうなってしまいまして。不協和音。でもあなたの名前なのにどうしてそんなことが？私の名前は商標登録されていて、すでにその権利はこの手を離れているのです。Caster is 申し訳あ voiced. りません、マスター。 I'm assuming that's the actual voice of Caster. And I... Wow, okay. Huh. What's the actual voice of... what's the actual name for Caster? Yeah, no, NPC model, it's trash. Okay, so this is Unlimited Blade Works. Was there a caster in Unlimited Blade Works? Okay, caster and Fate Stay Night. She's an elf. Sword Shiro, Fate Stay Night. Yep. Master also acts as a Master of Assassin. Oh, Medea. Oh, yeah, yeah, that kind of makes sense. That's probably a, copyrighted name. Geo. First, second, third, fourth. Medea. Fifth. Blakeology. Atraxia. Fate Stay Night. Is feel. Yep, that is that caster. It's Medea. Yeah, I can see why. And the color palette seems to match. But yeah, they should have actually modeled Medea. その呼び方は慣れないから、よければ They fucked up. ロビンと呼んでくれないかしら。ではロビンさん、あなたを失望させてしまうのは心苦しいのですが、私は所詮夢追いの時代に活躍した今や忘れ去られた役者に過ぎません。目にも止まらぬ新陳代謝を繰り返すエンタメ産業の中で剥がれ落ちた垢のような存在です。Oh, wait, no. It can't be Atsuko Tanaka. Nope. Oh, shit. Wow, that VA. Okay, that VA died. Okay. もちろん、nope. 輝いていた時期もありました。私が誰か、古紙の山に埋もれた
昔の雑誌をめくれば答えが見つかるかもしれませんね。Oh, no, that caster is 永遠の actually 銀幕 from の霊 Penacony. 人シペが落とした金の音符などと呼ばれていました。他にも様々な肩書きを持っていましたが、デビューしてからは自分の名は私のものではなくなりました。それは死んだ後も同じこと。たとえ墓から掘り起こされ、新しい世界でかつての古びた舞台に再び上がったとしても、でもそれは私の紛れもなく私の名前なのです。すみません。大丈夫よ。それで心が落ち着くのなら何でも話してちょうだい。その気持ちはよくわかるわ。私も時々感情を抑えきれなくなることがあるもの。ところで名前が使えないのなら何とお呼びすればいいかしら。聖杯によって与えられたクラス名、キャスターはいかがでしょう。いいえ、そういうのはあまり好きではないの。与えられた名前ではなく、あなたが自分で選んだ名前がいいわ。ロビンさん、ありがとうございます。でしたらしばらくの間ノーツガールとお呼びください。生きていた頃はこうも感情的になったことはなかった気がします。おそらく欠けた霊気が性格に何かしらの影響を与えたのでしょう。神明も宝具もなく、残されたのは滑稽な演技の才能だけですが、微力ながらあなたのため、そして私自身のために最善を尽くすつもりです。あなたは勝ちたいのね。でも私が思うに、この戦争における唯一の勝利は戦争そのものをなくすことにあるんじゃないかしら。それは武器ではできないこと、歌があって初めてできることだと思うの。人々は戦争をなくそうと努めたものよりも戦争に勝利したものしか覚えていないのがしかし、いずれにせよ舞台の公演は主演一人だけでは成り立たないのと同じように、戦争をなくすにも勝利をつかむにも盟友が必要です。ええ、私もちょうどそのことを考えていたわ。現状聖杯戦争の参加者には少なくとも2人信頼できる友人がいるの。その1人に情報交換をしようとメッセージを送っておいたわ。ピノコに雲のように空を漂う街、勝手に口の中に飛び込んでくるアイスクリームと綿あめ。本当に不思議な場所です。マスターの言う通り、ここは夢に浸っている世界なのですね。しかしこのドリームリーフという地に足を踏み入れてから、ピノコニーは確かに聖杯が選びそうな世界だと納得しました。どんなに豪奢な宮殿にも人目のつかない片隅には埃が積もるものです。ドリームリーフの存在がピノコニーは夢の地ではなく現実の誇張された投影に過ぎないことを証明しています。 Indeed, exaggerated reflection of その reality. 話はまたにして、とりあえずご飯にしよう。セイバーのお腹の音を聞いてたらこっちまでお腹空いてきた。 Indeed. ですがサーバントとして限界する際はその世界の通貨を持たないのです。マスター、手持ちは大丈夫でしょうか？安心しました。私も歴戦のサーバント、質にはあまりこだわりません。見えてきた、セイバー。あそこが無教ファス This トフード moment 店 with だよ。 when fate stays the night. 未知の世界の Wow. 食堂、どのような食に出会えるのでしょう。 Okay, rude. Yeah, no.
いらっしゃいませ。ご注文はどうしますか？あら、我らがスター・オブ・ザ・フェスティバルじゃない。あなたも聖杯戦争に参加してるのよね。You guys gossip around here too? もう2までってどういう意味？ドリームリーフって情報が早いのよ。お隣のそちらが召喚した英霊ね。ねえ英霊さん、あなたもピノコニーの歴史上の人物なのよね。申し訳ありません。聖杯戦争において神明は極めて重要な情報のため。そうなの。大事なレシピを秘密にしておくのと一緒ね。ところでこちらのお店の看板料理は何でしょうか？ドリームリーフが初めてなら転換手羽バーガーをおすすめするわ。他ではまず食べられない美味しさよ。うちのパンとその他の食べ物は全て純粋な有機記憶域農地で作られた原料を使ってるわ。それらが育つ土壌には。ありがとうございます。ではその転換手羽バーガーを。よし、100個ちょうだい。かしこまって。100個？本当に？ Just in case some of them fly away. 真面目そうに見えて、そういった一面もお持ちとは。量も量だから少し時間をいただくわね。ちょっと待っててちょうだい。そういえばセイバーは聖杯に何を願うつもり？幸運にも勝利をつかむことができたなら。この話は後にしましょう。マスター、サーバントが近づいてきています。転換手羽バーガーを2つ、それからスーサ水を2本。ノーツガールさん、これでいいかしら？ですが落ち着いて食事を楽しめそうにはありません。すぐそこにサーバントがいます。 Stand down. Stand down. お久しぶりね。ノーツガールさん、こちらが先ほど話した信頼できる友人よ。マスターのご友人でしたか？Yep. 店主さん、こちらのお二人のお題は私が持つわ。それから静かに食事ができるよう手配をお願いできないかしら。 Bitch, we just ordered 100. Wow. 料理を持っていくとき以外邪魔が入らないようにしておくわ。そちらのサーバントさん、少し殺気を収めてはいかがでしょう。いつまでも剣に手をかけているとなると、こちらもロビンさんを守るために。我々は今聖杯戦争中です。あなたたちがマスターに敵意を持たないと確信できるまでこの手を剣から離すつもりはありません。 Let's just try to get along first. お話中ごめんなさいね。ご注文の料理をお持ちしたわ。喧嘩するならお腹いっぱい食べてからでも遅くないでしょ。とりあえず食事にしよう。賛成です。こんなに注文していたの？ Polished, quiet poison お腹い grace. っぱいになって二人とも落ち着いたみたい。やっぱり食事の席は話し合いの場にぴったりね。 Yeah, right. 気にしないで。空腹が満たされた人の幸せそうな笑顔を見るのが大好きなだけだから。セイバーさん、ピノコニーの歴史上にあなたのような人がいた覚えはありません。それもそうでしょう。私はピノコニーの人物ではありませんから。もっと言うとあなたたちがいる世界の歴史にも存在しません。お話の意味がよく見えないのだけれど。私は別の世界に存在した王国ブリテンを治めていた騎士王です。ピノコニーの歴史には存在しません。そのため本来であればこの地の聖杯戦争に召喚されるはずはなかったのですが。 That's an imaginary tree jump. しかし今回の聖杯戦争には少なくとももう一機私と同じ世界から来た英霊がいます。
初歩的な質問で申し訳ないのだけれど、あなたたち英霊は一体何者なのかしら。本当に歴史上の偉人が亡くなった後の魂なの？英霊とは歴史に名を刻んだものです。そうひとまず解釈していただいて構いません。聖杯の召喚に応じ、英霊は魔力で構成された肉体で限界します。また生前の逸話をもとに再現された切り札宝具を所有します。魔力と宝具とは何なのかしら。そのようなものが本当にこの世界に？この世界は神秘が極めて希薄な場所のようです。私の知っている魔術も大半が力を発揮しないでしょう。ですので今回の聖杯戦争はこれまでのものと大きく異なっています。Well, it's not exactly true. If you're powerful enough of Path Strider, you basically can have access to magic. Like, the Herta, who is Grace. 私の体を構成しているものは魔力ではなく別の基礎的な要素のようです。それからそちらのノーツガールさんはキャスターとして私よりも現状を把握しているのではないですか？生前の私は偉人とは程遠い人物でした。英霊として召喚されたことに私も驚きを隠せません。セイバーさんのように頼もしくもなければ自分の神明さえも失っています。私のような力のないサーバントがマスターのために一体何ができるというのでしょう。ノーツガールさんだとしても英霊として聖杯に召喚された以上、あなたは自分の物語を歴史に刻んだことを意味します。それに聖杯戦争において英霊の力は勝利を目指す上での絶対条件ではありません。ええ、その通りだと思うわ。以前兄様がこのように話していたことがあるの。ピノコニーに伝説はあれど英雄はいないと。Ouch. 兄様からするとピノコニーの歴史に名を残す偉人も伝説に登場する英雄もその姿は後世の人々が脚色したものに過ぎないそうよ。けれど今この瞬間他の世界から来たセイバーさんも過去から来たノーツガールさんもちゃんとここに存在している。決して誰かに脚色された商品ではないわ。And so basically Miss Note is actually not a footnote in the history, but some integral part of Penaconian history. Okay. 慰めてくださってありがとうございます。ですが神明が封印されている以上、セイバーさん、私は奥家に残された唯一の指導者であり調和の調律師よ。あなたが思うほど脆くないわ。それに今さら聖杯に託すような願いなんて持っていないの。マスター、一体何を言っているのです？聖杯に託す願いがないならなぜ霊樹を受け入れ召喚人を使って私を呼んだのでしょうか？私も最初は半信半疑で参加を決めたの。この胸にある漠然とした願いを叶えられるんじゃないかと思って。かつて兄様は自分の願いのために強大な力を呼び寄せピノコニーを眠りの中の理想郷に仕立て上げようとしたわ。あの儀式がもたらした影響は今もピノコニーの人々の心の片隅に残っている。できることなら聖杯の力でそういった方たちの傷を癒し兄様が犯した過ちを償いたかったの。でもその考えは間違っていたみたい。ノーツガールさんを限界させた聖杯には何かしらの力がある。そんな得体の知れないものに漠然とした願いを託すのは危険極まりないことだわ。
So basically, Robin is saying, "Oh, shit's sus." Okay, I can respect that. 私の願いは独りよがりなものよ。それは兄様が願っていたことと何も変わらない。ごめん、ピノコニーの人々はエナの夢に救いを求めるほど弱くないし、私ももちろん聖杯に願いを託すべきじゃないと考えている。それよりも今はオーディさんが聖杯を利用して何をしようとしているかの方が気がかりなの。この聖杯戦争に不審な点が多いのは間違いありません。私のいた世界では聖杯戦争はもともと魔術師たちの儀式でした。その神秘性を保ってこそ奇跡を起こす力が生まれます。しかしあのオーディさんは主催者でありながら儀式を大々的に喧伝した。このように神秘性のかけらもない儀式は本来成立しないはずです。これまで幾度か聖杯戦争を経験してきましたが、今回のようなものは見たことがありません。ですから慎重を期すべきかと。マスターはどのように考えますか？ Let's unite everyone. ええ、そうね。私の知るオーディさんなら何があってもこういったイベントを中止しないでしょう。 You know OT? だからできるだけ多くの参加者を集めて同盟を結びたいの。この聖杯戦争の本当の目的、そして聖杯の力の本質がわかるまで安易に願い事をしないようにね。オーク家の後継者は実に優秀なようです。ですがその同盟計画はいささか考えが甘いかと。また最後の勝者が決まる前にあなたの信頼する友人とそちらのセイバーさんが私たちに刃を向けないという保証もありません。 You are technically not wrong. とはいえ今はひとまず指示に従いましょう。無論他のサーバントと交渉している間に状況が変化するようであれば話は別ですが。あれ、ブートヒルからメッセージ？私のところにも届いているわ。このメッセージ、本当にブートヒルさんからかしら。This is not 内容は from とも hell. かくブートヒルさんはそもそも文字を打つのにあまり慣れていなかったと思うの。どうやら殺し合いはもう始まっているようですね。やはり平和とは戦争の幕合いに過ぎないのですね。いいえ、彼は腕の立つ方だからこんなに早く負けるなんてありえないわ。それにしても随分と丁寧な招待状ですね。ええ、私もそう思うわ。それに今行けばブートヒルさんを助けられるかもしれない。I like diving right into the trap. 私もそう思います。十中八九相手は罠を張っているでしょう。しかしそのリスクを負ってでも救援に向かわなければ我々は二人の盟友を失い。よし、早速行こう。 Alright. たく、待ち合わせ場所はここで合ってるよな。いや、なんか妙だ。率直に言って、あのセイバーをたやすく倒せる実力者がここにいるなら、私たちでは太刀打ちできないだろう。ひょっとしたらカンパニーの人間が一緒にいるのを不審がってるんじゃないかな。それで物陰に隠れてこちらの様子を伺ってるとか。なんだ、君たちはかつて敵同士だったのか？昨日の敵は今日の友だってこともある。そうだろカーボーイ。カンパニーの人間はともかく、一緒に視線をくぐり抜けてきた俺のことは信じてくれたっていいだろう。声を張っても無駄だろう。ここに来るまでにいくつか可能性を考えはしたけど、どうどこぞのラブリーがこの巡回レンジャーを騙そうとしてるってわけか。おい、愛に飢えたベイビーたち、耳の穴かっぽじってよーく聞きやがれ。
あんたらが何者で何を企んでるかは知らねえが逃げられやしねえぜ。聞いたか？出ていかないと生まれ変わった時に後悔するらしい。さすがはカンパニーに高額な懸賞金をかけられた指名手配犯だ。Yeah, 口を開くなり悪人オーラ全開だな。About that, 恐怖のあまり内臓まで震えてしまった。you're facing one of the 10 stone hearts and a galaxy ranger. I think you're in deep. お前の隣にいるのは銃の赤心のアベンチュリンさん。なぜカンパニーの重役がそんな指名手配犯なんかと一緒に？もしそこのカーボーイの人質になっているのなら瞬きで合図してくれ。カンパニーの重役が指名手配犯と結託。アサシン、この素晴らしいシーンをしっかり撮っておいてくれ。君のサーバントはミスター・レック。いや、よく見ると雰囲気が少し違う。おい、レックの隣にいるやつカンパニーの制服を着てるが、僕の顔を知ってる社員はツガンニアの砂漠の砂よりも多いんだ。誰が誰なのか知ってるわけもないだろ。Owned. たとえ銃の赤心の一人であっても怖くはないぞ。戦略投資部がいくら偉かろうとうちの部門をどうこうできるわけないからな。聖杯を勝ち取ったら全員私の聖杯を使って鳴き声の真似をさせるとはなんともったいない。ところでオーディさんは君の部門にも招待状を送ったのかい？ピノコニーに派遣されたその部門の社員はごくわずかだったはずだけど、もしかして君は。おお、私の。いや、ただの一般社員の名前をさすがに覚えてはいないよ。So you know the name and you're just rubbing it the fuck in. Okay, yes. お高く止まっている重役たちは底辺社員を気にかけたことなど一度もないのだろうな。たった一つの指示で私を泉州という野蛮な地に飛ばしたと思ったら今度はピノコニーと来た。最初はいい仕事だと思ったがまさか下を向いてピピ詩人たちとの商談に明け暮れることになるとは。おかげで首の痛みも悪化してしまった。だがそれらも全て過去となる。あ、さあお前の。Yeah, no. ようやくこいつのサーバントとやり合えるってわけか。あじゃ戦闘準備だ。なぜそうも危機としている？撮影は始まった。役者たちよ、位置についてくれ。さあカメラを回してあの時代に戻ろう。ザ・サイレント・ホラー・ショーアクション。Okay. Where's her voice? Okay, what the hell? It's no use of. I tried analyzing this bounded field. It doesn't mute sound. Something far more dangerous is closing in. How do you know I just said? Subtitles. Wow. So の顔が見たかった。私にもて遊ばれるその間抜け面が。 Why do you get to have a voice? それはもちろん
この私が主役だからだ。お前らのような脇役とはわけが違う。ああ、この恐怖に満ちた上映会で耳をつんざく悲鳴を早く聞きたい。おっと、すまない、忘れていた。アサシンの宝具の中では誰も悲鳴を上げることなどできなかったな。Equally clueless. Black luxury speedster. Oh my god, no, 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 no. No. Wow. They actually referenced part of this. Nice. Is it possible for a non-primate to become a heroic spirit, say a billboard or maybe a TV? If it were an Intellitron, that's plausible, but a billboard TV? And what's that up ahead? Why does it sound like a dog barking? You're on TV, bro. It's not the time for this. Watch out for the siren cold place. 声も当てられてない脇役は黙っておけ。観客たちの時間の無駄だ。それでは第一幕。アクション! Oh my god, this is going to be so low effort such low effort bullshit. Okay. That punk doesn't even bother switching up his tricks. Forget a third-rate nobody. What I really want to know is, where did he send our servants splitting up in a horror movie? That's a death flag. Let's figure out what we're dealing with here. Right on cue. I saw your subtitles. Nice. That's some meta bullshit. Yeah, okay, fine.
I know this one. The room you can't leave unless you do a particular thing. It's one of the classic tropes from Penacony's vintage horror flicks. You watch rather wild films. By Shipe, I did not expect someone your age to know that much about Penacony's early dream bubble cinema. You have a bright future ahead. Nice. Nice. So this novel phantasm is based on that. This guy is really getting carried away and started babbling. Nice work! Awkwardly shoving. Now it is shoved in. Now it makes sense. Randomly cobbling together old school horror tropes. Yeah, not exactly groundbreaking. Nice. Sewing off like bit. Originally, the protagonist was restrained by ferrofluid shackles and had no choice but to cut their own leg off. But here, it's just a lazy copy paste. Take back. Wow. Nice. Assassin! バカかお前は！なぜ神名をばらした？英霊にとってそれは弱点のはずだろう。Yeah. Clearly no sense of art. Yep. Oh hell no. She's the hero. Yeah, I know. 私のチェンソーアサシンの力のおかげでこの毒のタフ塗られたチェンソーは必殺級の斬撃を瞬時に3回も放てるチェンソーが2本だ計6回だ私の危険戦争返しの前でたとえ羽を生やしたところで逃げられはしない美人思考を広げて身も清らかに前へ進む以外引導を渡そう涙雨降りてあふれる渡り川大丈夫さ近隣万象いずれ過ぎゆくによ未来は絶対だまとめてかかってきてらげごまあなた私がやるのです清らか思考を広げないとどこへ行く怒ってはダメ新世界への扉
There we go. Kevin Jesus. Let's go. 新たな烈日をもって天を引き裂く。私はまだ。Bonk. Backwards back with 10 Ember eras with no real legend or history. Of course, we pale in comparison to true heroes. Okay, but that's also where you're going to lose. Each of you runaways one by one. Does anyone look like they're running from you? Usually hint out our greatest weakness, like that one warrior who bathed in the river of the underworld and became invincible, except for his heel. Swinging it past, but turns out he's just some washed up no-name that even you folks have not heard about. Fits right in with Mr. Scott, doesn't it? A pair of nobodies with shady tricks up their sleeves. Yeah, nice. They've got no real way to finish us. Basically a reality marble. Okay, though it's a rare ability, it feels more like a trap, one that only ensnares its victims. If a trap can hurt the prey, then it's a hunter who will be in trouble. Now he gets 3 servants in his stomach, while the strongest fortresses always fall from the inside. You really do have the mind of the leader, always so sharp on reading the situation. Yep. Better pull my weight too. He might not have an obvious weak spot, but if we can find Assassin's true body and let my arrows give him a proper haircut, that reality marble of his would no longer exist. Difference in perspective. As for this time, I've got no interest in a holy grail. My boss is more concerned about what old OT has up his sleeve. If you're willing, maybe we can actually work together this time. All comes down to how you perform. Yeah, right. What an annoying bounded field. While you're busy writing, directing, and starring as yourself, Miss Robin already found a way out on the other side of the set. Nice.
Huh. That's... Okay, there's some asshole on Twitch. Let me ban him. Tableau de bord des créateurs, HSR de stream. That fucking you. There we go. Ha. Viciously nice. That might be the first R-rated scene in this whole movie. You start to wonder if Robin actually summoned a berserker. Nice. That's it. The guards back in his Donna prison were tougher than these things. Nice. This terrible wardrobe, this nonsense plot. No one could have cooked this up but you, Grady. Holy shit. Spent so much effort clawing my way back out of the grave, so quit burning my eyes with your bargain bin flicks. Damn, girl! Of course, real directors know when to leave the stage to the axis. Let's just say it was unpleasant. As a caster, your combat style was quite a surprise. Can't say that counted as a fight between mages. Guess people in Penacony have a broad definition of Costa. I thought it was pretty normal. Yeah, dude, you were an anomaly. An archer dual-wielding swords isn't qualified to talk about this. AKA, shut up, bitch. Nice. Managed to feel out the right path using the power of harmony. All thanks to Miss protection. Alright. Woman? What the fuck? You have beef! I like you! Opportunistic fat old fart. He summoned me, of course. Even in death, forgotten by the world, Penacony clutches our souls like a miser. But hey, sweetheart, at least we have a chance to rewrite our past failures this time. Let's kick off the final act of the Midnight Chancellor Rhapsody. The true evil awaits at the end of this haunted hotel. What the hell? Yeah, that is a fucking nightmare. The way this guy keeps coming for you, even the wildest British hounds would call this obsessive. Just some private disagreements. Bro, you fucked around, you found out.
Yeah, no, the thousand-faced asshole. Yep. Yeah. No. Let's take care of that asshole. Actually, no, give me a sec. Can I actually change? Ah, yeah, no. I'm not sure that I spec'd him, but let's go with that. He left stick. Okay, I have an S2LC on him. $9,986. Ugh. So skill ultimate. All right. Oh right. Follow up. Nice.私の番か。カナドボルグ。汚れを払いましょう。Bonk. Right.懲りないやつだ。カナドボルグ。悪臭の元を絶たなければ。近隣連載この世のすべては。Alright. Let's bonk their ass. Ikkini katasuke yo. 新世界は必ず訪れる。失望させるわけには。I am the bone of my soul. Yeah. Steel is my body. Let's run it. Fire is my blood. I have created over 1,000 blades, unknown to death, unknown to life. Have withstood pain to create many weapons. Yet, those hands will never hold anything. So, as I pray, unlimited blade works! Boom. アマトの火種の怒りにこの身をくれよ。この身 And we still have 新たな烈日をもって天を引き裂く。その戦い方はどうかと思う。 Space Grease Space Jesus. Space Grease Destruction Jesus. 口先ばかりじゃない。さっき手痛くやられていただ。抜け殻が
しみ抜け殻が運命に屈する空虚の魂。Yeah, no. その程度。 I still basically have an invincibility shield. Bong. There we go. No! 私が手を下け汚れを払いましょう。 Shit. 涙雨。 I actually should have triggered that before. 渡り川。今日私たちがここにあの足手まと真の一匹狼はお前ずっと後ろに。 Nice. グレイティ聖杯が欲しくないのか。今すぐシナリオを書き。 I was wrong about you. You're a natural comedian who is only good at playing comical characters, dropping you in a horror flick. Yeah, right. おい、グレイティ裏切るつもりじゃないよな。私はお前のマスターだってことを忘れるなよ。私がレイジを使えばお前なんか。 Consider yourself fired. Apologies, cast and crew. You had to witness a little meltdown between director and actor. Underestimating the power of harmony was on me. I also shouldn't have brought you all together. Nope. I turned that question over 12 times before you woke up. If I had decided to act, you wouldn't even get your chance. The chance to open your eyes. Nice. Yeah, okay, that's an interesting way to not have to overpay the Tyke Moon actors. That's not copyright, that's monopolization. Yep.
Red Handsome. I might look frail, but I could still drag Miss Note down with me before you land ahead. I was just about to do some stretches. Nice. Who has time for pride? Yeah. In the name of the king! Nice. Ma'am, this is where you say thank you instead of sorry. Nice. Riding B. We summon the Eon of Harmony? Give me a break, are there no functioning add-ons around here? Nope! Don't place too much faith in me. Dude, Emiya, my boy. We'll reap some enemy lives. Nice. Oh, wait. Huh? Alright. Hey, Muffins. Kerokero! 化け物め なぜこうも人間を憎むお前の心に愛と正義はみじんもないけろか No. This nightmare is terrifying. No. Well, is this a nursery or a zoo? Yeah, no, it's a zoo. It's a fucking zoo.
Trace on. Okay, long time no see. Suck me into the TV, lost in a hotel. What the hell? Whole space cracked and collapsed. Nice. Bit of a Ranger vibe. Yeah, no, I mean, Robin does have a, how should I put this? Wild streak? これまでの戦いでグレイディは私の意識を無数に切り分けたけど私自身も驚いているのだがどうやらスコートの中にはわずかに正義が存在していたようだ信じがたいがこの身は確かに義憤に燃えているけど Even Scott's sense of justice is like, what the fuck, I exist. Yeah, right. Might as well believe I'm a general of the Shenzhou. No offense, but making someone like him turn over a new leaf is like asking the entire Metal Legion to plant trees in a kingdom of banditry. Krista, or turned him into some kind of special familiar, then... これがスコートの策略である可能性も否めないけどジャー君それでも私を連れて行ってほしい他のロビンさんを助けたいのだ As a projectile. Nice. Well, since the victim herself said so. Little bird. Miss Ranger. Find a recipe Miss Robin and track down my unreliable master. Nice. So honestly, wow, okay, so, yeah. The Alfalfa family actually fucking killed her. Nice. Motherfuckers. Yeah, obviously. Penacony profanity. If your worthless seen stealing self hadn't blocked that bullet, old Clucky would have eliminated Cybik. Well, me. Who are you to have the audacity to act proud? Couldn't even manage basic narrative structure. Even a child could tell you we're putting on an act. Demoted for actor to stage decoration. Nice.
And voila. You finished with your little show yet. I don't have time to play pretend with you. How trite. Your dialogue is straight from Villains 101. Nice. Pathetic attempts at manipulation are less effective than vultures squawking over the corpse. Took you so long. What was that whole silent badass act necessary? Huh. Isn't nearly as overpowered as Saber's. Nice. Still has hope in the future after all. Nice. Despair, please. I've witnessed enough sins of despair to submerge this entire playground of a nightmare. Seen corpses hanging from gallows. Oof. Witnessed child remains after doomsday battles where people become nothing more than ravenous beasts devouring each other. Who the well are you? A hard-working guardian, though admittedly somewhat of a workaholic. Nice. I've seen far too many forms of despair, but to break me, your fake illusions don't even come close. You ever seen bodies mangled under war chariots? Trace on. Yeah, I don't have a shield. Wait, no, I do have a shield. The shield is just not live right now. Ouch, pulse of crush again. There we go. Heal a bit. Bonk. 暴く必要はなさそうだ。Alright, Kevin Jesus. 新たな烈日をもって天を引き裂く。
虚の魂抜け殻がその程度か宝石の余人をもって来世に暁を空虚の魂 There we go. 炎がまだ超よ焼き尽くせ抜け殻が星の血を燃やし尽くす諸行をもたらそう私がやるのですか？汚れを払わん。I am the unlimited blade works. There we go. Oh, in that case, I'm dead. Nice. There we go. Seems the consciousness splitting effects haven't completely worn off. What the hell was that? I may vomit. Nice. Apologies, the broadcast is having technical difficulties. Progress bar is progressing rapidly. Everyone, please stop acting. Nice.
Obscene language from the prison world era. Well, fuck me. How can there be an audience so uncultured? Skipped all the best parts of the movie. This is the result of my entire life's work. And it was trash. The Watchmaker and Maven would never have achieved what they did. So, would that make the films you made not bad? I'm even feeling a little bad for you now, Director Grady. You were thoroughly outclassed by true auteurs. Master of marketing and inventor, you're undoubtedly a success, but the audience, wow! But the audience, for fuck's sake. Okay, no, okay, fine. Doesn't care what you gave in your efforts, they just know that your movie is terrible. The audience, our patience, inserts an endless cliche-ridden silent series of utterly unexciting gore. What a waste of everyone's time. You're the one who drove him insane. What? You're the one who drove him insane. Repeatedly tore apart your masterpiece. None of you have actually escaped my bounded field. For someone like you, betrayal is always an option to consider, not a moral absolute. But you're not bad at reading people.アーチャー、君は僕のサーバントとしてもちろんついてきてくれるだろう？勝つためなら少しくらい卑怯な真似をしたっていいと思わないかい？ This is going to be way tougher than Scott was. 断られるとは。令状を使って服従させるべきなんだろうけど、そっちにつくのが君の考えなら好きにするといいよ。ただ立場を変えないとゲームの全体が見えない時もある。Oh, okay. Fun venturing. Well, I'm sorry, everyone. Unfortunately, I also have Archer. Bonk. 抜け殻が終局は空から訪れる。余人よ、愛せに暁よ。憎しみ、空虚な抜け殻が風の味わい。空虚な星々を燃やし尽くそう。なかなかの運がね。引導を渡そう。涙雨。ひっ触れてあふれる。
Bonk. カラドゴルフ私が手をけ新世界は必ず訪れる。この身をくべよう。終局は空から訪れる。烈日よ天を引き裂け。憎しみ抜け殻が Kept it from. Okay. I'll take that. 血をもって焼き入れよう。紛争を刻む。運命に血で鍛えよう。その程度心に刻め。蝶や焼き尽くせ。炎がまだ空虚だ。終局は空から落と星々を燃やし尽くそう。この身をくべよう。宝石の余人をもって来世に暁を。Yes, that is, well, that is basically the setup. Big talent point munchers, and also big ass shield. 空虚の魂。蝶や焼き尽くせ。その程度抜け殻が空虚の魂。新たな烈日をもって天を引き裂く。 Planet Crash, fuck you. 終局は空から落ちのさばる悪よ。星々を燃やし尽くそう。この身をくべよう。烈日よ天を引き裂け。その程度 Damage boost, and basically, I already have my next ult prepped. 空虚抜け殻が余人よ来世に暁を。その程度牢を打ち破れ。空虚終局は空から落ちのさばる悪よ。星々を燃やし尽くそう。Basically, I just have unlimited ults right now, so whatever. その程度その程度烈日よ天を引き裂け。憎しみに足で鍛えよう。紛争を刻む。運命に余人よ来世に暁を。その程度空虚抜け殻が終局は空から落ちのさばる悪よ。烈日よ天を引き裂け。星々を燃やし尽くそう。Fuck it. Another one. Just another one. I'm just done. I just endlessly cast ultimates.
敵の位置はもう分かっただろアーチャー。今だとどめよ。Nice. Nice, very ホラー映 nice. 画の登場人物たちはなぜいつも怪物の現れる場所を見抜けないのか。映画が続く限り怪物は幾度も現れる。なぜなら本物の怪物はスクリーンの外、監督のカメラから誕生するからだ。君の気配遮断はつまるところ、映画の登場人物がカメラの向こうにいる監督を感知できなくなるというものなんだろう。Nice. 怪物はホラー映画の根幹であり、カメラの中心に捉えられる存在。そのため奴らの目は常にカメラを向いてる。だから怪物を演じるスコート君には君が見えた。乾杯だ。まさにその通り。カメラの後ろに隠れた悪魔がスクリーンから本物の怪物を目の前に登場させる。これは私が最も得意とする手法だったんだが。Nice. どうしてわかった？言ってなかったっけ？グレイディ、僕は君のファンなんだ。I reserve judgment on your film taste. 数百年も前に死んだダ作ばかりの三流監督を戦略投資部のお偉いさんが評価するとは思えないな。慰めようとしているのだろう。気持ちはありがたいが、どうやら嘘が下手なようだ。もう少し自信を持ってもいいと思うよ監督。前にたまたま君の一作目を見たことがあってね。気になってグレイディシネマズの歴史を調べたんだ。映画館に入る前に面積事項を確認させてサインさせる。本物の記憶域ミームをホラー映画の上映中に乱入させる。こういった観客を巻き込んだ取り組みとマーケティング戦略は時代をはるかに先取りしたものだった。These interactive marketing tactics were way ahead of their time. I want to hear that in English. Now, you had each moviegoer sign a death and liability release waiver before entering the theater. And you released memory zone memes into the theater at intermission. Oh, these interactive marketing tactics were way ahead of their time. Yeah, Camden, I'm sorry. You just munched those lines. You could smell out exact market demands and deliver maximum impact with minimal resources. Oh, had we met back then, I would have made sure to secure a spot for you in the marketing department. I'd rather not be recognized for those achievements. You could have been rolling in riches. But you poured everything into filmmaking to create something you loved. You're a director worthy of respect for that alone. But what you've done is unforgivable. The watchmaker said almost the same thing to me back then. But like I said, I concede. I have no talent and can't create true art. I've come to terms with that after dying. Then could you tell us old Odie's plan? If he truly wanted to achieve his wish, he could have easily hired a few masters to stage out a variety show with a rigged outcome. But he deliberately gathered a group of uncontrollable individuals to participate in a Holy Grail war that might never even happen. Mr. Odie gave me a backup plan before I came here. When I lose, I'm to humbly admit defeat and invite everyone to the Grand Theater. Mr. Odie and the Holy Grail will be waiting for you there. You'll hear all the answers from him. And you, my fan, this little behind the scenes is just for you. I believe the reason Mr. Odie reached out to you all is simple. You'll bring in higher ratings for this show. Alright, shift him back.
このピノコニーに大劇場よりも番組のフィナーレにふさわしい場所はないさ。グレイディの話はあんたみたいな目の肥えたやつがあの監督のファンだったことに驚いてな。服装もそうだが、さすが我がマスターのセンスといったところか。マスターなんて上下関係を隠さない無粋な呼び方より、さっきのミスター・アベンチュリンの方が僕はいいんだけど。見たか赤色の兄弟、商売をやる連中はみんな同じだ。罵りだろうと皮肉だろうと全部笑顔で受け止めちまう。まるでコットンに弾を撃ったみたいにな。では仰せのままにミスター・アベンチュリン。決戦は劇場ですか。オーディさんはすでに戦場を整えているでしょう。甲状腺に集まった戦士たち。私も一緒に行くわ。ノーツガールさんを連れ戻さないと、たとえ何が待っていようとも。そういえばブートヒル、スコート君の所属を知らなかったよね。なるほど。Okay, when even Bruto's like, yeah, no, we're gonna be the best of friends. Yeah, no, that's bullshit. Whoa, yeah! No Scotch was irreversibly harmed in the Holy Grail War, especially not in Greed. Whew, now, that's more like it. Let's move out. The Great Grady, nice. Whew, now, that's... Bonk. Huh, that's adorable. Stick shift. Stick shift, no. Wait. No, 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 no. No, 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 no. Shit, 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 shit. No. Damn it. Huh. Give me a second while I manage to cancel this. Hold on. Alright, back.
Oh. There we go. Let's run the final Now, quest. That's more. Yep. That's gonna be the propagation. Rejoice upon this most splendorous of stages. My team includes Saber, and I have one fire. Imaginary. I'm gonna go for Rappa. And actually, you know, I don't have Daniel. Actually, no. Let's go for story Come on, relevant. Ninja Hero. Let's turn this place upside down. Yeah, right. That should be good.たかが真似事の茶番だってのに、こうも手の込んだ準備をしてるとはな。どうにも腑に落ちねえ。時間の流れを意味する12の時、そして全ての時の中心にあるこの月。魔術を多少なりともかじった人間なら絶えず力がここに集まってるのを感じるだろうよ。だがこの世界には魔術もなければ魔術師もいねえ。で、じいさん、この聖杯戦争を仕組んだのは本当にあんたなのか？ほっほっほ。どこに次の一手を打つべきかは商人の勘が教えてくれたのです。そして私の知りたい情報は全て聖杯が教えてくれました。あなたはあの巡回レンジャーのサーバントでしたね。その嗅覚はハウンド家の犬よりも鋭いようだ。ですが今あのカウボーイは囚われの身。そんなマスターを放って単身で切り込むとはいかがなものでしょう。世話の焼けるマスターだ。だがよ、ここでてめえの首をはねりゃあの鉄塊のマスターを助けたことにもなるだろう。経験者として一つ忠告しといてやる。聖杯は決して人の思い通りにはならねえ。聖杯が残すのは欲望に溺れた亡霊だけだ。ほっほっほ。ご忠告痛み入ります。ただそれゆえに私は聖杯に新たな価値を見出そうと考えたのです。そして作ったのは願望機よりもずっと投資価値のあるエンターテインメント番組。あ？エンターテインメント番組だ？なるほど。そりゃ聖杯と相性がいい。聖杯戦争も起きるってもんだ。この神秘性を欠いた世界じゃ、たとえ聖杯を手に入れたところで酒を継がせるのが関の山だろう。Given that this is a barren world where mystics have completely degraded. だが魔力とは別に聖杯に奇跡を注ぐ熱量があるのなら話は違う。神秘の秘匿を守らなきゃならねえ聖杯戦争が誰もが見られる番組にガラリと変わった。そして人々はこの夢の星で聖杯の儀式を知り、英霊の召喚を見て聖杯がもたらす奇跡を信じ込んだ。ここの連中の小さな願いがエネルギーとなり、聖杯には偽りの奇跡が塗られた。お前の仕切るこの茶番はそいつらの願いを踏みにじった上で成り立ってるってわけだ。ほほう。これはまたとんでもない見方をされる。他の世界より訪れたサーバントよ。あなたが現れたのは想定外でしたが、実のところ
必要なことでもありました。聖杯にはより純度の高いエネルギー、つまりあなたたちが必要になります、ノーツガールさん。いや、さん、今こそピノコニーにあなたの魅力を見せる時です。頼まれたことはちゃんとやりましたよ。ご苦労様でした、我が友よ。長い年月が経ちましたが、私は今でもあなたが演じたシーンを、ダンスを、歌声を鮮明に覚えています。当時のあなたはまるで鮮やかに咲くアイリスのように輝いていました。ですが今のあなたはそれ以上に美しい。Controllable. そういうのは結構です、オーディ。時代遅れの比喩は身の毛がよだつものなので。そう焦らないでくれ、我が友よ。あなたの願いは魔術や奇跡に頼らずともお金で叶えられるものだ。間もなくこの番組の主役たちが到着します。オーディ、あなたの詳細はこの星と一緒に落ちてしまったようですね。先ほどのサーバントを捕らえるのでも精一杯だったのに。ほうほうほう、そう自分を過小評価してはいけませんよ。グレイディとは異なり、あなたは本物の芸術家なのですから。舞台上で何千という人々の人生を演じてきたあなたは、まず彼らを圧倒できるよう聖杯に溜まった力をあなたに預けましょう。Nah. Nope. Holy baby! あの青髪のあんちゃん、様子を探りに行ったきり連絡一つね。争った痕跡はないようです。ランサーらしくはありませんね。あの男のことだ。売らなくてもいい喧嘩を売り満足して立ち去った。ローズガールさん、待った。様子がおかしい。ええ、大劇場に到着するなりせっかく手にした2度目の命です。そしてご心配なさらず、苦しくはありませんから。さあ、舞台上の燃える情熱と野心を閉幕の時です。カノンカンクリザンス。Okay. ここはバカな。どうしてブリテンに。 Yeah, no, this is Space この Greece. 地を忘れたことはありません。 Why are we in すべ Emphorius? て覚えています。この町は私が。よう、アルトリウスじゃないか。あんたも剣を抜きに来たのか。アルトリウス。そうですか。 Okay, so ではあなたはエイデン。まあ試したくなる気持ちもわかるよ。あのマーリンとかいう魔術師が岩から剣を抜いた人間がブリテンの王になる。なんでもな、そうですね。行きましょう、マスター。私の男性名です。当時ブリテンの王が女性だと知られれば、今私たちがいるのは、私たちを足止めするため、キャスターは魔物や異民族の軍隊。本当に何もかも懐かしい。騎士として村を出てから戻ることはなかった。私がまだ何者でもなかった時の。ただ惜しいのは、
こうして私に合わせて作られた幻だというのに。当時の私は騎士に憧れを抱いていました。馬に乗ってこの道をかけ、草原を抜けた先にあるエクターの家へ行くことを思い描いていたのです。私を預かり育ててくれた老騎士です。ある意味彼はいつも眉間にシワを寄せていましたが、冗談を聞くと Oh wait, there 誰 is に a も skip 笑ってい button. ました。 Oh, okay. それから結局彼が王になった私の姿を見ることはありませんでしたが、ああ、申し訳ありませんマスター。昔語りが過ぎましたね。ただ夢や幻の類である。これがキャスターの召喚した兵士なら、このようなおもちゃは見たことがありません。マスターは覚えてるのはそうでしたか。この記憶が始まったのは軍政に。私はなりたい自分になれた。それはかつて私には目指していた人物像がありました。皆が望んだ通り、ブリテ岩に刺さった先帝の剣を抜けば、はい、ボーティガーンを撃ち異民族を駆逐ししかしそれは束の間の美しい夢に過ぎませんでした。先帝の剣を抜く前から剣を抜けば、そしてブリテンはいずれ終わりを迎える。私が国の苦しみを背負うことで人々が安寧を得られるのなら、皆の理想の国を描いてみせたつもりでしたが、ブリテンに残されたのは終わりのない戦いと破滅を迎えるべきは私であって。 Yeah, that's a classic. これがこの剣を抜かなかったらと、私が王位につかなければ先帝の剣を抜いて王となるか。彼女は今マスター、やはり馬が欲しいですね。彼女はどこにでもいる少女です。王を演じるのは大変な苦痛を伴うというの。剣も栄光も捨て舞台を降りるのです。観客となりさあ、その英雄の仮面を外してあげましょう。あなたたちの最初の選択を、これまでに味わってきた苦難を、皆さんに平凡で幸せな人生を用意しました。Yep, that's the harmony corruption. Fuck that. 開拓者さん。それでここに残るのか、新入り。君みたいなやつが宇宙ステーションヘルタに入れたのは、チリカの仕事は君が思ってるほど楽じゃないからね。まったく僕がけど時間が経てば分かってくる。ここにいる自分おいおいまあ気持ちは分からんでもない。ははん、そういうことか。最近君も頭に奥質がこびりついて元気けど、まあそれもわからぬ。
君の履歴書を見る限り、チリカに溜まった過去半年分の経費精算書の整理、研究会議で使う部屋を1ヶ月分予約。別に驚くことじゃない。じゃ、僕はそろそろ行くよ。僕も同じだよ。今も14歳の時に宇宙地理ではなく量子歴史を選んでればよかったって後悔することがあるんだ。あの時の僕は自分に数学は難しすぎると思っそんなこと考えても無駄だけどね。シーリー、選択したことを後悔しちゃいけないよ。Fate area of rotten gold. 遅いですよ、新人さん。あと数システム日で。まあ、新人。机の上が随分散らかってる。効率が悪すぎます。何をぼーっとしてるんですか。宇宙バイ。Never having, cannot possibly imagine that we said, I am. Oh, nice. ここの経費精算書、いくら片付けてもキリがない。Lawful. あの人、見覚えがあるよ。どこかで会ったことがないかと聞きたいのであれば。See, you definitely know me. ええ、自分はここにいるべき人間じゃないって思わない？まあ、君もその手合いか。今の生活に満足していないから自分の居場所は別にあると勘違いするのだろう。その少年を叩き直さない限り他の場所へ逃げたところで同じだ。私から見ればここの暮らしは十分恵まれていると思うがね。世界が危機に瀕してもいなければ人類を滅ぼそうとする狂人もいない。Always finding the right way to 食 actually 材は少し変わっているがな。well, analyze this a threatening situation, eh? 宝石を湯水のように使うお嬢さんはここにもいるが、大多数の人にとっては理想郷と言える平凡な日々だが、失えばその価値に気づくはずだ。どうだ、おかしな考えはいくらか収まったか。限界だ。頭がもう働かない。それにやっぱりここは自分がいるべき場所じゃないと思う。ウーサーという王の話をし、私が現れる前、それでも人々は。いいえ、ウーサー王は勝ち目の。しかし私たちの目に届く星は今のあの名を失ったサーバントは私たちの人生を舞台と。しかしマスター、もしあなたにまだ勇気つい偉そうなことを言ってしまいましたね。私は舞台に立つべき人を待ちながら草原を馬でかけています。変な夢。まあいいや。今日。よう、お嬢ちゃん。お前もサボりか。あいにく課長は今逃亡中のルアンメイの創造物に悪戦苦闘。まあいいじゃねえか。お前を。
ああ、思い出した。お前さん、あの成功してやったのも何かの縁だ。一つアドバイスをくれてやる。ところでお嬢ちゃん、釣りに興味はねえか？回遊する無形のハクレン、熱い戦いを期待できる軽素軟骨魚。そういや、請求列車がまた来るらしいぜ。あの時私は請求列車の誘いを断ったけど、その選択は本当に正しかったんだろうか。Let's see. Oh, hi. 久しぶりね。最近の調子はどう？ It's been really bad. そうなの？何か私たちはあんたと別れてからいろんな場所に行ったの。炭鉱はベルトは列車を降りたわ。地球って知ってるかしら？どこで車掌の名前を聞いたのかしら？もしかして炭鉱から？パムなら相変わらずよ。たまに考えるの。もしあの時あんたが一緒に来てくれてたら何か変わっていたのかしらって。みつきちゃんはなんて言ったらいいか。ガーデンの人が彼女を治してくれることを願ってるわ。七死人の生活は楽じゃないから、ここを離れて最近スターピースカンパニーの人がキャメロットに行ったらどうかって勧めてくれたの。あそこはずいぶん前に反物質レギオンに滅ぼされたはずなんだけど、今回はそのついでに宇宙ステーションに立ち寄って友達の顔を見ようと思ったってわけ。ちょっと考えさせて。ええ、それで構わないわ。疲れた。とりあえず戻ろう。無実の罪で投獄されたある鳥の話をしましょう。牢獄の中で鳥は多くの嘆きの声を聞き、最終的に鳥は一つ、そうして自由を得た鳥は新たな人生を始められると思っていました。 I'm sorry, but I 舞台の cannot 上や stand 銀幕の that. しかしそれは間違いでした。Wrong. Panicone soon became unrecognizable. The movie studio wanted to turn the bird into a symbol of beauty. They stripped away her stage name, replaced her with a fresh-faced chick. So, you seek revenge on those who tarnished your name? No. The exact opposite, in fact. When I returned to this world, I realized there was no one left to take revenge on. Instead, I will reclaim the name they took from me and erase every single work I've ever produced. I'll destroy every trace of my existence. As you know how it feels to be locked in a cage and have everything taken from you.
So why do you still trap the Masters and heroic spirits in your noble phantasm? When they wish to end this Holy Grail war, old Odie may be able to fulfill your wish. But the cost he demands is far greater. As someone born in the same era as him, you should know this better than I do. Ugh. OT is nothing more than a parasite feeding on Penacony. Of course I won't trust him. But you're different, Master. He's a worm who has a wish for the Holy Grail. Yet, there's nothing the Holy Grail can do to sway you. If you want to stop my noble phantasm, you'll have to force me with a command spell. Come, Master. Take away my free will. Just like how they took away my name and career with their contracts and laws. You know I won't do that, Miss Note. Let's make a wager. I've never once gambled in my life. I bet that those masters and servants will not yield to your noble phantasm. Even though you've stripped their identity as heroes. I trust them. I will wait and see. I feel like I had a strange dream. But the details keep slipping away. My body. Let me go. Hey, lads.おや、正確のお嬢さんじゃないか。カクテルでもご馳走しようかと思ったんだが、まだ未成年だったな。奇遇だな。つまり君は請求列車に乗る。That's right. 君のようなスタッフは毎年何人かいるが、いざその時になると例外なく尻込みし、彼らは重苦しい生活から逃げたいだけで、それで今のままでいい。どうすこの世に後悔を知らない人間などいない。だからといってそのせいで誰もが足を止めてしまったら、行く先の見えない旅路でも願いを抱いて踏み出した者たちがいる。君が持っているその人形もある英雄がかつて存在した証だよ。Doll? ただの質の悪い工芸品だ。誰かの甘い願いが偶然それを、列車はもう出発したかもしれないし、まだ出発していないかもしれない。本当に自分が七死人だと思うなら、やるべきことは一つだ。I must set off. Okay, let's go. Let's fucking go. 列車はもう出発した。今から行っても無駄だ。研究室に行こう。食堂に行こう。釣りに行こう。映画を見に行こう。宇宙ステーションの生活の何が不満なんだ？ここでの生活を羨む人がどれだけいるか分かっているのか？ここには反物質レギオンも北条の意味物もいない。宇宙で一番安全な場所だ。何かが私をここに留まらせようとしてる。この人たち、これ以上進まない。自分が特別だとでも思ってるのか？やっと認めてくれた。私
Yep, get fucked. Nice. The sword. And instead, it's the fucking bat. それを抜いたが最後。あなたたちを待つのは不幸な結末だけだというのに。マーリンにも同じように警告されたことがあります。だから私はあなたたちのために優しくて穏やかな夢を紡いで差し上げたのです。Bit of a rest. That was fine. 私よりも先手の剣を抜くにふさわしい者がいたかもしれない。ですが私はカリバーンを抜いたあの少女を責めることはできません。たとえ身の程知らずであったとしても、彼女はただ白き竜に挑んだ王のように何かを救いたかっただけですから。もし再び選択の機会があるとしたら、私はこう伝えるでしょう。マスター、平和な無境で十分に休めましたね。さあ、私と共にここから離れましょう。Yep, let's get back to work. 必ず後悔することになりますよ。後悔なんか絶対しない。That's just dumb. どうしてそんなに無謀な勇気を持てるのですか。後悔という感情を知らないとでも言うのですか。銀河忍法千変万化、行くぞ奥義忍法狂乱滅殺人。ザンザングーハッくらえ。ザンザングーハッまだです。必ずや勝利を。ストライクエア。この明かりは星の希望。X カイバー。ボンク。ちゃんと立ち上がれ。近隣連鎖、火を見、この世のすべては過ぎゆく運営に過ぎます。Alright, let's get rid of that. 来いよ、決闘だ。カメラ。ザンザングーハッ決める。聖剣解放。 Nice. Nice. 万象 And bonk. いずれ過ぎゆく。あんたらと引き金を引かねえならやがれ。退くがいい。ファイヤー。指示マスター、暴風よ舞い上がれ。隙あり。ちゃんとかかってこいベイビー。ファイヤー。Shit. ストライクエア。必ずや勝利。ストライクエア。この明かりは星の X ファイバー。狂乱忍法繊細。
行くぞ奥義忍法狂乱滅殺人ザンザングーハッ私はそんな愚か者にはなれない。あなたたちの選択を認めるわけにはいきません。この明かりを X ファイバー私がやるのですか怪我 Okay, that liberation was overkill as shit. この世のすべては過ぎゆく運営に過ぎます政権解放決着をつけ食らえ目が震えるぜザッザッハッ身を指示マスター暴風よ舞い上がれこの明かりは X ファイバー An impressive death. Wow. ザッザッハあんたらと引き金を引かねえならやがれ Boom. 生きていた頃と同じように舞台に立つのがそんなに苦痛だったなら私が歌えば乱暴な囚人たちは静まり、でもピノコニーは変わってしまった。多くの琥珀期を経て、いえもういいのです。そう霊樹をもって命ずるアスナピノコニーを代表してあなたの名を返還するわたとえ名前を商標登録され全てを奪われたのだとしてもあなたは価値のない敗者なんかじゃないアイリスの母よ顔を上げて重ねて霊樹をもって命ずるあなたの英霊としての証をここに返還するその死をきっかけに歌手やタレントたちは商人から自由と尊厳を取り戻そうと思うようになったあなたは五大クランの一つアイリス家を供した偉大な人 Yeah, get fuck 名 Otis. もなき影なんかじゃないわだからこそその名を借りたのでしょ弟子であるメイフンと友人の時計屋が作り上げたキャラクタードリームタウンで自由に歌うノーツガールの名をこれ以上は重ねて霊樹をもって命ずる舞台に立つ後輩としてあなたに人としての自由を返還するわアイリスの母今日からあなたは誰からの支配も受けることなく自分のためだけに踊ることができるこのお芝居はもうすぐ幕を閉じるけれどその前にどうか大劇場を出てその目で今のタレントたちを見てきてちょうだいどれだけの誹謗中傷を浴びても彼らの目にはあなたが英雄として映っているYep, that is very Robin. 儀式はすでに完成に近づいているようですね残る2機はライダーとバーサーカー待ち受けているのはどちらかI'll once again select too easy in the next survey. Yep, fuck it. マスターこの件にかけてブートヒルたちも出てこれたみたいだし様子を見に行こうかなもう一つの人生か。まったく夢の泡って本当に健康に悪いね。ねえあんたはどこに閉じ込められてたんだ何をかけても永遠に勝てない夢。ベイビーが脱ギャンブルってかそういう君はどうなんだい俺か俺はただ久しぶりの再会を果たしただけさ
これは最初に固有結界に閉じ込められた英霊じゃないか。自慢の足は生かされなかったのかな。戻った途端にてめえの小言かよ。くそ、頭が痛え。まるで長くて気の抜けない冒険をした後だぜ。よく思い出せねえが、魚の頭をした敵が出てきたような。燃えたて騎士の魂よ。 Behold the King of Knights. Yes! Alright, heal me. Yep, thank you. Alright, asshole, let's face it. ほっほっほ。どうやらアスナさんもしくじったようですな。実に惜しい。あと一歩でサーバント。まあ仕方ありませんな。どれボが聖杯戦争なんざ引き起こして一体何を企んでやがる。そのシワだらけの顔から考えると、まさか。私はすでに10琥珀期以上の時を生きています。さらに我が医療チームが頑張ってくれればさらなる延命だってわけありませんよ。ではライバルを消そうとしたのか。ほっはっは。とんでもない。それはそうだけど、私の知る魔術師たちの中には万物の根源に至るためなら、そのようなものに興味を持つのは天才クラブの方たちだけですよ。最初から言っていたことですが、調和セレモニーがあっけなく幕を閉じてしまったことで願いを叶えられる聖杯、これは金の卵を産むガチョウに他なりません。もちろん今回の第1回聖杯戦争には What a crude wish. 私は群衆がピノコニーに押し寄せ全財産を投げ打ち、必死に聖杯戦争への参加権を得よう。敵が手のひらの上で踊らされ、最後には全てを奪われる光景を見るのは至高の喜びそのもの。黄金の時では私の顔色一つで商品の価格が決まり、夢、願い、ピノコニーがそのような虚しいものの上に成り立っていると本気で思っているのですか。何が目的であろうと聖杯戦争の勝者は一人だ。残念ながら君のこれまでの行いは全てのサーバントを敵に回す結果となった。そして今私たちは君の目の前に立っている。 Shrewd merchant. Yep. 俺は数時間前の続きがしてえな。魚の頭はもう飽きた。願いが潰れて悔しがる老いぼれの顔なんざ。悪巧みしか頭にない老快を見せ物に楽しもう I thought you had better taste than いさ that. さか品が欠けているな。Saber is fucking savage. 皆さん、まるで私がすでに敗退したような物言いですな。しかしこのゲームの勝者が一人だけというのなら、私が敗れた後、あなたたちはどうやって勝者を決めるおつもりですか。というわけでここで一つ提案です。希望されるのであれば契約を結んでも構いませんよ。成果 It's far into the show. Are you trying to make me laugh? 全員の願いを汚すことで成り立つ聖杯なんざ壊した方がいいに決まってんだろ。違うかマスター。いや違わねえな。もっと言えばぶっ壊す前に大暴れしてやるのが正解だ。珍しく同感だ。その案は気に入った。どうするミスターアベンチュリー。たまには正義の味方をするのもいいんじゃないか。悪役はもうやったからね。今回はオーディさんに譲るとしよう。マスター、申し訳ありません。ノーツガールが見せてくれた夢のおかげで以前よりも深く理解できるようになりました。私に聖杯は必要ありません。果たせなかった願いも。ほっほっ
あ、皆さんどうしても私と敵対したいようですね。仕方ありません。ではこの私が番組最後の試練となりましょう。聖杯戦争に参加するマスターは歴史上の偉人をサーバントとして召喚しなければならない。それがルールです。しかし私は誰を召喚すべきかずっと悩んでいました。If you summon Iliasville, I am going to fucking riot. 資金援助をしていた落ちぶれた映画監督、それとも名前を買い取った伝説のスター。いいえ、彼らでは格が足りません。そう思い悩んでいた時にふとひらめいたのです。ならば自分を召喚すればいいではないかと。そうして私は自分自身を触媒に召喚の儀式を行いました。ピノコニーの歴史に名を刻んだビジネス界の大物オーディが果たしてどのような姿で現れるのか。人々は私をどのように評価しているのか。はい、なかなか傷つく金のために狂ったように木をかじり続ける。You know what? This makes sense. This actually makes sense. それができればの話です。つまりここで僕たちを待っていたのは最初からオーディさんのサーバントだったってことか。霊樹をもって命ずる。あらゆる邪悪を打ち滅ぼせセイバー。この明かりは星の希望。X カイバー。Okay, that. Yeah, right. 近隣年数この世のすべては過ぎゆく運営に過ぎます。必ずや勝利。Berserker money grabbing parasite. 汚れを払いましょう。退くがいい。ジャンジャン遠慮すんな。かかってきやがれ。ご褒美だ。指示マスター。ストライクエア。サーバントを表に立たせて自分はどっかに隠れてやがんのか。てめえのねえやつだぜ。急いで聖杯を解体しましょう。このままでは際限なく湧いてくる虫に飲み込まれてしまいます。ではその仕事は譲るとしよう。一騎当選は王の得意とするものだ。身も心も清らかに。あいつをぶっ倒せセイバー。霊種をもって命ずる。王を解放し聖杯を破壊せよ。お任せよ。Xカリバー。ようやくス
厄介事ばっかでこの大劇場もついてねえな。 I mean, yeah. 心配しなくてもこの Wait, sorry. 心配しなくてもこの古い建物は何百って保険に入ってるから大丈夫だよ。オーディさんはお金に関する問題で自分が損をするようなヘマは絶対にしないから。あの野郎、勝手に聖杯戦争に巻き込んでおいて自分は高みの見物かよ。勝手に聖杯戦争に巻き込んでおいて自分は高みの見物かよ。お前らあいつを引きずり出して文句の一つや二つ言ってやりてえとは思わねえのか。 Make him pay for emotional damage. 残念だけど今回の事件で負傷したマスターは一人もいない。彼に責任を問おうとしてもいつもの手口、一流の弁護士チームと莫大な賠償金でごまかされて終わりだろうね。それにきっと彼は聖杯戦争でそのコストをはるかに上回る利益を手に入れてるから賠償とか言われても痛くも痒くもないんじゃないかな。でもまあ今回の茶番は交渉の場でいいチップになりそうだ。うまくいけばジェイドもピノコニーに対してもっと大きな突破口を開けるだろう。 The IPC is still the final winner after all. そんな言い方しなくてもいいじゃないか。これはピノコニーの株主様にとってもいいことなんだから。腐った金の匂いしかしねえピノコニーのルールなんざ知ったこっちゃねえ。ランサー、あのラブリーな年寄りをぶっ潰しに行こうぜ。そうしたいのは山々だがどうやら時間が足りないみてえだ。聖杯が解体された以上俺たちも元の場所に戻らなきゃなんねえ。そうか、残念だぜブラザー。また会えたらそん時は銀河一のバーで一杯おごってやるよ。銀河一ときたか。そいつはいい。なら別れの言葉はよしとこう。せっかくの機会をなくしちまう。またなブラザー。お前らとは今回も本気で戦わずに終わっちまったな。どうやら Across all the animes. 縁がないらしい。そうでしょうか。以前あなたを倒した記憶があるのですが。 Woman. 知っての通り私はただの旧兵だ。君が望むならまたこちらが負けたことにしてやっても構わんが。ここでお前らと言い争う気はねえよ。俺は消える前にもう一度ピノコニーの風景を拝んでくるとするぜ。マスター、そろそろ別れの時だ。最後に言わせてもらうがその服装のセンスは少し改めた方がいい。誇張した言葉と華やかな装飾の下には執着心のある子供が見える。たまには正義の味方になるのも悪くないな。別れる時くらい人の心の分析は勘弁してくれ。それに服装のセンスの話ならお互い様じゃないかな。人類の守護者さん。そう言われてみればそもそも人類の守護者である私はなぜこのような抑止力のない世界に呼ばれたのだろうか。アーチャー、あなたがここに呼ばれた理由は明白でしょ。英雄か。いい夢を見たと思っておこう。Nah, you were summoned through counterforce. あなたの召喚に応じてこの不思議な世界を旅することができて、夢の中で私はあなたの恐れを見ました。ですがそれを恥じることはありません。未知への不安、迷い、失うことへの恐怖心、そして何かを成し遂げられなかったことに対する後悔の念は人間であれば誰もが抱く感情ですから。英雄になる前はヘラクレスもただの子供でした。
How the hell did you know we went to fucking Space Greece? We're literally in the middle of Amphoria, so you should not be 今はま knowing だ this. 力が足りないかもしれませんが、あなたはいつか銀河を照らす星になる。私はそう信じています。We may have dropped the Stalaron name once, but wow. マスター、未来のあなたによろしくお伝えください。聖杯が壊された。人々はそれを追い求め、それのために戦い、人々が願いをつぎ込んだ結果、ピノコニーは今の姿になりました。この奥室ブラックホールを見てください。10琥珀期前にここに座っていたピノコニーをゼロから築き上げた者たちは、今や卑劣で恥知らずな老いぼれを残して、敵も味方も皆この世を去ってしまいました。正直に言いましょう。私の願いはすでに叶っています。あなたたちが私のことをどう思っていようと、かつてどんなに憎しみ合った仲だろうと、聖杯はその功績を認め、英霊として限界させたのですから。これもまたある意味で旧友との再会と言えるのではないでしょうか。心残りがあるとすれば、ミハイルのやつがここにいないことくらいですな。いや、実に感動的だった。あなたのことを知らなければ騙されるところだったぞ。旧友との再会？そんなものビジネスプロジェクトのおまけでしかないだろう。グレイディ、おっと、今はミスター・レックと呼ぶべきですかね。作品の編集は終わったのですか？ああ、参加者のプライバシーに関わる部分はカットしたが、聖杯戦争の中で最も見応えのあるシーンはしっかりと残しておいた。それなら結構。あなた方のような芸術家は、自身の信じる芸術の日に名を刻むために後先を顧みないのが懸念点でしたので。しかし私は違います。この世において努力を評価するのにお金ほどふさわしいものはありません。かつての英霊が持つ記憶もまた私を満足させられる報酬だ。Yeah, so it is Rekka. It's just that Rekka is also taking Memoria as compensation because of course the Garden of fucking Recollection. What the fuck else? I'm not like that. What else can truly measure the effort you've put in apart from cold, hard cash? The memories of former heroic spirits are also worthy compensation. Memories of a flop director like Greedy? Do enlighten me. What worth do those hold? His memories are indeed positively worthless as a filmmaker, but when it comes to him as a person, those memories are treasures beyond compare. This is not him, but yeah, Todd Habercorn. Yeah, I'm sorry, but he actually has notes of Garrick. He has had his struggles, disappointments, and defiance, only to be reduced to another nameless nobody. That man is a symbol of the Penacony of his times, a most ridiculous clown and a most genuine hero.
How could I ever miss out on a memory with as many facets as a veritable diamond? But now, I'm more curious about you, sir. You've spent so much money, only to create such an unsightly mess. Aren't you worried you'll end up in disgrace like Grady? A merchant at my age who still cares about dignity would be an absolute failure. Oh, in that case, my business here is settled. I'll take my leave. All right. It's your turn, Miss Hasna. I'll sign the declaration to renounce the trademark on your name and all rights to your creative works. Are you happy with that? Happy? Never. But if you don't carry it through, I'll squeeze your puny neck with every ounce of my strength until I disappear. I'll watch you take your last breath, even if I know it won't actually kill you. Goodbye, Penacony's most successful merchant. There's something I've always wanted to say to you. I wish you were already dead. Now that's a heartfelt confession. Hasna, I do hope your wish comes true one day. Oh, you're that old. Okay, shit. He's that old. Okay, okay. A rider? Century to pass as a heroic spirit, the young man, and old friends awaits him here. Oh my god! No! March 7th is always bringing back bizarre Oh, and curious fuck things. off. One time she even brought back something called a raiding pistol, and it only gave Pom-Pom a single point. Pom-Pom fucking summoned Mikhail. Fuck off. Absolutely fuck off. Also, watch out for Himiko's coffee. It's the most terrifying beverage Pom-Pom's ever encountered. But please don't ever tell her that to her face. Is it worse than the tea from Granholm's hometown? 100 times worse. I'd love to have a try. He fucking summoned Mikhail. Is always dragging March 7th into trouble. Pom-Pom had such high hopes for Dan Hong, but even he started to follow along now. Okay. I'm actually shedding a manly tear now. Mm-hmm. Ouch. You passengers are all the same. Mikhail, you're spacing out again. What's going through that head of yours? Yep, Mikhail. Oh my god. Conductor, looks like it's time to say our goodbyes again. Oh my god, I never noticed. I never fucking noticed. Mikhail has a fucking pin. He has a fucking pin on his tie. Okay, nice. Will you be returning to the Express? Maybe. I'm just happy to hear that so many people like me have boarded the Express over the years. The nameless come and go. Some find a place they want to stay, while others keep moving forward. Just like the silver rails that never stop. That's the Astral Express. I'm sure the conductor's future will never be lonely. The Holy Grail War is coming to an end, and wandering souls must return to their rest. I need to go back to Penacony. Mikhail, remember, whether you leave or stay, the Astral Express will always be the home of the Nameless. Pom-Pom will always be here, waiting for your return. It's a deal then, conductor.
The next time the express stops at Penacony, please sound the horn for me, Rosalina, and Tiernan. If we can hear it, then we'll definitely come visit you. Okay, Rosalina, I'm not sure. You are already part. And Tiernan, I think he's walking out of a fucking black hole. So, ask May, please. It's a promise. You see, wishes lose their power once spoken aloud. That does sound like something you'd say. Anyway, the first Holy Grail War orchestrated by Old Odie ended up being the last one. But the Dream Bubble movie, co-produced by Mr. Rekka and Dr. Edward, became a huge hit. Not only did it fill up movie theaters in Epsilon, it even created a new dream-chasing trend throughout the stars. Mr. Odie and the IPC's Penacony branch made quite the fortune from it. What about my appearance fee? As Mr. Adventuring guest, Odie simply brushed everything off as entertainment when questioned about placing family heads and shareholders in danger. While compensation and lawsuits are inevitable, I suspect he already knew exactly what was coming, even before the Holy Grail was activated. Now, old Odie did say he planned to give you some money, but even he thought that was too crude. So instead, he gave us the most valuable thing from this Holy Grail War. There's something inside the... Hey, sister. Since you all look pretty busy, I headed out with Hook. Big thanks to Mr. Odie for buying this rare trinket I got my hands on. That's how I could afford this spontaneous trip. Oh my god. This fucker. The fucking Path of Elation. Of course, this is a whole fucking setup from the Elation. Of course it is. Aren't you curious what old Sempo's wish to the Holy Grail was? Well, I'm thinking you probably say, no. Aw, come on. All right, folks, the show's over. But if there's anything still out there that can hear and fulfill my wish, I wish for everyone in the world to be happy, joyful, free, and have their every desire fulfilled. Of course it was a setup from the Elation. Fuck off. Absolutely fuck right off. Ay. The fucking Elation, I swear to God. $159. Seriously? Right, I'm gonna just log a few of these. Warp tracker is synchronized. I am at 839, so fathom the unfathomable. Beauty. Realm to the stars. Oh. Riding B. Night. Tolls. Grady. Stars. Modern times in Chow. Yep, all of them.
Alright, eager for battle. Mana burst. Shadows die and ad infinitum, glory of unyielding. Shadows die 3. Alright, now I should be synced up. 849, 849. Please give me one. Nope. Yeah, I still have 11 days, but kind of sucky. Right, so, hell no. Alright, so, The golden years. okay, let's switch into Japanese, see if that's actually voiced. Oh, it's actually not voiced. Why haven't you disappeared? Yup. Theoretically, yes, the Holy Grail forms core nature of this dream world, what you call memorial. Oh, okay. So that's Screwlum. I'm not sure what tricks he pulled, but he somehow extracted part of the ritual and turned it into a special simulation device. This world has some truly incredible mages. Mechanical rituals, cyber magecraft, same thing. So carries the original competition's logic, along with the lingering data of the Penaconian 12 hours. As long as you connect, it's still hard to get used to modern terminology. Okay. Anyway, as long as you connect to the Holy Grail, you can relive the Penaconian Holy Grail in this dream bubble. According to him, it will fill the simulation data of the Pathstriders, using the user's memory as a medium? Okay. You may meet many old friends in a Holy Grail, but I'm honestly not interested. The heroes are Arena and Valhalla. Not ready to visit there just yet, though I suppose it might fit me more than the peaceful Elysian fields, Magmel. Anyway, I've delivered Screwlum's message. It's time to waste the rest of my days outside. Nice. As for the rest, go and take a look for yourself. Yeah, right. Oh, hello. Yeah, right. That event is actually going to probably be interesting. Just a bit. Alright then. So. Let's just go back here. I was actually prepared for something worse. Honestly, not that awesome. I'm gonna say that. Clearly, it's not necessarily that it was low effort in the context of the game. I think Caster actually made some sense.
they could have actually have gone with someone from that from the Fate universe, but going with Rekka and an unknown from Penacony makes sense lore-wise. And then, as much as better content or better quality of content goes, they could have done better than a silent movie. That being said, thinking completely on money terms, actually makes sense to, you know, not overspend on branding and not overspend on those voice actors, because specifically they are paid by not Type Moon to voice their Type Moon characters from the Fate universe and not Fate game. So I understand it. Doesn't mean I like it all that much. And honestly, this was very much a filler episode. 4-hour filler episode. Probably 3 hours if you actually turbo through the whole dialogue. But still. As a gaming experience, fine. Bit over long on the actual exposition. Or, how should I put this? I'd have appreciated a bit more fighting, a bit, well, obviously properly integrated into the story. It was a bit over long on the text, on the actual exposition again. But it was fair. Especially the simulated restart, quote unquote, where basically you go through the what if. But yeah, passing marks on execution, fair marks on the actual model renders. A big fat 0 on not having all of the English voices technically. Well, not big fat 0. I'm going to give them a passing grade to 7.5, since technically the one that we missed, which was Pitch Dark, Hook the Great. Wait, no, we were missing 2. I think. Shit. Yeah. I forgot which other one we missed, but I think we missed one. Probably Himiko. Yeah, because Chikort has her opinions. I respect them. I don't share them, but still. Respect your VAs. Support your VAs. Maybe even subscribe to their Patreons or some shit. But you will not see me on SAG-AFTRA's side. Some other union, like what's it called in the UK? Damn it, it's not Envoy. Not Voquant, Equity. Equity, maybe Voquant. Other unions, fine. The SAG-AFTRA Guild is not a union. It's a guild. Anyway, that's it for my yapping. Overall, I'd give this filler content, as filler content goes, a score of 6.5 to 7. I know nobody cares, but I do. And I'm like, I didn't love it, but I didn't hate it. If I had to rate Amphorius's latest one, it would actually be an 8. I will revise my hate at the end. Yes, the Amphorius's latest content was over long on the actual storytelling, like holy shit, and there was not enough
play, but the storytelling, even over long, was still enjoyable. As far as the playing part of the game is concerned, it was a miss. But the content itself, the story itself, they're improving. Anyway, I'm gonna stop my yapping there. Here it's 11 p.m. and I'm apparently growing old, which I really hope medicine solves that shit and gives me back like the last 10 years, because holy fuck, the COVID was bad. All right, then. Didn't have it. Cheers and have a good night, everyone.